pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ayna wow! Naimbag nga orasyo, papagayam. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ayna wow! Kastam lattan, Berto. Ayna wow, napudot manen ti ulom, nanang. Apay aya? Dimo kadi makita ti badom a naurnong iti banio? Labakto kadi latta, nanang. Kaanonto a, inton nagbuot aminen? Apay ngamin nga agraman pagsukatak ket pagparikutanyo? Nalabesen ti kasta, anakko. Dikay kadi madanagan, nanang. Addan napanunotko a solusion. Ay, pangngaasim, Berto. Dika agbalin a dugyot. Ultimo briefmo, siak sa met ti ur-urayem a mangilaba. Saan met a, nanang. Aguray ngamin a, no makaasawaak, di saanyon a parikut dayta. Ay, awan latta ammokon. Asino koma met nga iti mayat a makiasawa iti tao a sadut, a? Adda man saludsodek, Pare Vincent. Ayna wow. Adda dayta, Pare Berto. Single ni Joyce a kasinsinmo, saan kadi, pare? Dimo ibaga a kursunadam ti kasinsinko, pare. No ibagak ngay a kursunadak, pare? Ay, adda kenka, pare. Dakayo ken Joyce ti agtungtong. Tulongannakto man, pare. Tulongannak kenkuana tapno aklonennak a dagus. Agdatonka pay met nga umuna a, pare. Mabayag laeng no agdatonak pay, pare. No mabalin laeng koma ken mangasawaak itan. Sika ketdi met, pare. Saan met a basta-basta ti makikallaysa. Basta siak, kayatkon ti mangasawa, pare. Tulongannakto, wen. Nag-text kadin kenka ti gayyemko, kasinsin Joyce? Asino a gayyemmo, kasinsin Vincent? Ni Pare Berto. Ay, wen, nag-text idi kalman. Sika gayam ti nangalaanna iti cellphone number-ko, kasinsin. Wen a, ta makaas-asawa kano ngarud, kasinsin. Ania? Sika kano ti kursunadana. Ayna wow, dinak man angawen a kasta, Vincent. Single kayo met a dua, kasinsin. Awan dakesna. Wen a, ngem ammom met, kasinsin, napiliak. Narigat ngata ti mailaw-an, ania? Unayen dayta perfume-mo, Berto. Ania ti makunayo, nanang? Nabanglo kadi? Ay, nasobranen. Nasakit iti agaw. Sensitibo kayo met ngamin, nanang. Sadino ti papanam aya? Sadino koma pay. Agsapul iti manukangyo a, tapno addanto mangilaba kadagiti nagsukatak ken agluto iti kanek. Ania? Tapno saankayon nga agparikut, mangasawaakon. No kasta gayam ti planom, saan nga asawa ti kasapulam, anakko. No makaasawaak, di addanton maibaonko. Saankayon a ma-stress a mangkitkita kadagiti usarko, ta addanton mangisimpa. Agyamanak ta immannugotka nga agdate-ta, Joyce. Awan ti rumbeng a pagyamanam, Berto. Awan met siguro ti agunget. Ayna wow, panagkunam kadi ket sumurotak kenka no adda agunget? Sika ketdi a, amangan no siakto ti apaenda. Relax ka laeng. Awan pay met nobiak. Ala, agpilika ngaruden iti kayatmo a kanen ta ag-ordertan. Ay, uray ania ditan. Saanak met a naarte. Siguradoka? Wen, saantayo met a sensitibo no maipapan iti makan. O, sige. Ag-orderak ngaruden. Addaakon, Tatang. Kumusta met ngay ti date-yo ken ni Berto, Joyce, anakko? Nasayaat met, Tatang. Panagkunak ket, Responsable met ni Berto. Isu kadi ti nangitulod kenka itay? Wen, Tatang, nagtaksikami a nagawid. Ay, ket nasayaat a no kasta, anakko. Panagkunak ket makaasawaka metten. Diyo un-unaan a, Tatang, ta amangan no saan a matuloy. Ala wen, ay. Anusak ti aguray, anakko. Makaurayak met kay. Ay, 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 ay. Ta nagsukatam manen a, Berto. Ilabakto inton bigat, Nanang. Ay, ikargam met a iti ayan ti malabaan, a saan a kasta basta ibatim lattan dita salas. Wen, madamdamanto kadi, Nanang? Madamdama pay laeng. Aramidem ketdi, ta amangan no malipatam manen. Wen, apay ngamin aya a nakariingkay pay laeng ket rabiin? Wen a, ta inur-urayka. Ni Nanang a talaga. Ta nagsukatam, kunaka. Lakaykan. Saanen a masapul a maipalagip dayta kenka. Ania ti kunam, Joyce? Nag-date kayo ken Berto? Wen, beshi. Ay, nagadu a lalaki dita. Dayta pay laeng met a Berto. Ha? Aniat kayatmo a sawen, Carmela? Ah? Ay, kua, ay sus. Law-ankon. Ania daydiay aya? Ay, no para kaniak, beshi, ag-background check ka pay. Apay koma pay laeng ket kalugarantayo met da Berto? Wen a, kalugarantayo ida. Ngem saantayo met nga agkakaarruba. Kasano laengen no adda met gayam ti lemlemmengna? Sika ketdi met, beshi. Pagpanunotam ketdin iti dakes ni Berto. Kumusta ngay, Pare Berto? Kumustakayon iti kasinsinko? Panagkunak ket adda met pagasak iti kasinsinmo, Pare Vincent. Ay ket, nasayaat a no kasta, pare. Long table ton ti sumaruno. Iti saan nga agbayag, addanto met ti paralaba ken paralutokon, pare. Ah, ania ti kunam, pare? Addanto met maibaonkon, pare. No kasta, kayatmo la gayam ti mangasawa tapno adda maibaonmo, pare? Ay, kua, Pare Vincent. Saan a kasta ti kayatko a sawen. Ay na, pare. No kasta gayam ti planom, saan nga asawa ti kasapulam. Babaonen. Wen, babaonen ti kasapulam, pare. Sika ketdi met, Pare Vincent. Sabali laeng ti nagawatam iti imbagak. Saan a katuleng, Pare Berto. Ay, awan maon, Berto. Bigat nga agbukbukawkayo, Nanang. Apay aya? Awan kadi met ti kunam a labaam met toy sapatosmo, a? Mapunasan laeng dayta, Nanang. Ay na, diak ammo no ania ti aramidek kenka. Uray agluto, awan met ti kunam nga aglutoka. Nawayaka met, ngem diak ammo no apay a saanka nga aggunay ditoy balay. Kasla agbirbirokkayo met iti pagpungpungtotanyo, Nanang. Wen a, ta maum-umaakon. Isu ngarud a mangasawaakon tapno adda maibaon ditoy balay. Ay, awan! Kaasinto ti maasawam no kasta laeng. Trabaho dagiti babbai dayta, Nanang. Ti mangasikaso kadagiti asawada. Anusanyo pay laeng. Iyawidkonton ni Joyce ditoy balay no kua. Ah, no maammuan laeng ni Joyce dayta, awanen a, ma-turn off diay tao kenka. Mangasawaka tapno adda ti paralaba ken paralutom. Ania a klase ti kapanunotan dayta, a, Berto? Ania ti kunam, kasinsin Vincent? Ay, diak ngarud ekspektaren a kasdiay gayam ti plano ti kumparek, kasinsin. Idi, kasla kayatmo nga aklonek a dagus ni Berto. Ngem ita, kasta metten ti ibagbagam kaniak, kasinsin Vincent. Wen a, ta diak kayat a mailaw-anka, kasinsin Joyce. Amangan no siakto pay ketdi ti pabasolem. Pasensiakan a talaga. Diak met ammo a kasdiay gayam ti plano ti gayyemko. Okay laeng, kasinsin. Maawatanka met. Ngem padasem a kasarita, kasinsin. Amangan ketdi no gumaget no sika ti mangibaga kenkuana. Nangngegko ngamin a bugbugkawan ni Nana Flor itay limmabasak iti paraanganda. Ni, sika met ti masalawko ditoy dalan, Nana Flor. Sadino ti papananyo? Ay, mapanak man pay iti ayan ti kumarek. Maistresak unayen idiay balay, Carmela. Apay kadi, Nana? Talaga a sumakit ti ulok iti daydiay a Bertao. Laklakayan a dina ammo ti aglaba iti usarna. Ultimo agluto, dina pay met maaramid. Ania? Kaasinto ti maasawana no kasta laeng. Sa pay agdatdaton ken Joyce a gayyemmo. Kayatna ti mangasawa tapno adda maibaonna. Ay, kunakon ket, pudno a talaga ti atapko. No kasta laeng gayam, saanen a mangasawa. Agbirok laengen iti katulong a sueldoanna, Nana. No siak a mismo nga inana ket maum-uman iti kasta nga ar-aramidenna, kasanonto laengen ti agbalin nga asawana? Dika metten makaisem, Beshi. Pampanunotek ngarud ti naibaga ni kasinsin Vincent, Beshi. Ania ti imbagana aya? Isu gayam a nagdaton ni Berto kaniak, tapno laeng adda paralaba ken paralutona. Kasta met laeng ti nakuna ni Nana Flor kaniak idi nasabatko. Ania? Nasadut kano, Beshi. Dina ammo ti mangilaba iti usarna. Dina pay ammo ti agluto. Isu a makaunget ni Nana Flor kenkuana. Naglukon daydiay a tao. Dina pay la idiretso kaniak a babaonen gayam ti kasapulanna. Kayatna siguro a ti makalibre, Beshi. No agasawakayo, o, di pagserbiam laengen. Saanen nga agparikut iti ipasueldona kenka, ta agasawakayo. Ay, diak met ipalubos a. Ti kayatko, ket diay koma met lalaki a kas kaniak a nagaget a. No kas ken ni Berto, ay sus, saanen gayyem. Aramidennakto ketdin a babaonenna. Kumustakan, Joyce? Dimo met replyan dagiti textko kenka. Nadamagko a paralaba ken paraluto kano met ti kasapulam, Berto. Ay, na-misinterpret-da laeng ti imbagak, Joyce. Nailaw-anka kano a nangibaga iti kasinsinko, Berto. Uray ni Nana Flor, isu kano met ti naibagana iti gayyemko. Saan a pudno dayta. Pasensiakan a, ngem diak kayat nga itulimon ti agdaton kaniak. No kasta ti mindset mo, maysa laeng ti maibagak, Berto. Babaonen ti birokem, saan nga asawa. Denggem koma met ti palawagko a. Ay nawaw, diak kayat ti sadut, Berto. Pagbalinennakto la ketdin nga instant katulongmo no agasawatan. Kayatmon sa laeng met ti makalibre. Unaykayo met, Nanang. Ay nawaw, awan ti dakes iti naibagak, Berto. Ibagbagak laeng ti pudno. No planom ti mangasawa, tapno adda ti ibabaonmo, dika lattan mangas-asawa. Imbes nga adda namnamak ken ni Joyce, na-turn off ketdin ti tao. Sika met laeng ti makagapu no apay a na-turn off ni Joyce. Saan a nasayaat ti kasta a kapanunotan ti maysa a lalaki. Saan met a kasta ni tatangmo ket? Siempre, sabali ni tatang, sabaliak met, Nanang. Sa maysa, saan kadi a responsibilidad dagiti asawa a babai a pagserbian dagiti asawada? No agkallaysakami ken Joyce, di mayat. Adda agtrabaho ditoy balay. Saanen a masapul a masueldoan. Ay, awanmon, Berto. Talaga a saanka a makaasawa no kasta laeng. Saan metten nga um-umay ni Berto ditoy balay, Joyce, anak? Saanen a, ta pinasardengkon, Tatang. Ay, nawaw. Apay, anakko? Paralaba ken paraluto ti birbirokenna, Tatang. Babaonen ti kasapulanna, saan nga asawa. Sika ketdi met. Kasta talaga no agasawakayon. Pagserbiam a ni lakaymo. Wen, ammok dayta, Tatang. Ngem sabali met ngarud ti mindset ni Berto. Ti agasawa ket rumbeng nga agtinnulong. Saan a nasayaat nga agbalin a babaonen ti maysa. Agdatdaton pay laeng kastan ti planona. Naglawag a kayatna laeng ti makalibre, Tatang. Pangngaasim a, Pare Vincent. Tulongannak iti kasinsinmo. Paralaba ken paraluto ti kasapulam, saan kadi, pare? Babaonen ti sapulem, saan nga asawa. Agbalbaliwakon, pare. Sayang, pare. Kursonadanaka koma met ti kasinsinko. Ngem gapu ta kasta met gayam ti planom, imbabawinan a. Ikarigatak ti agbalbaliw, pare. Dika madanagan. No aklonennak ti kasinsinmo, agtinnulongkaminto. Saanko nga aramiden a babaonen ti kasinsinmo, pare. Ti kasinsinko ti agdesision, pare. No pudno ti panagayat a marikriknam para kenkuana, ipaneknekmo a pudno ti panagbalbaliwmo. Paneknekam nga asawa ti kasapulam, saan a babaonen. Ay, nawaw! Mangasawaka tapno adda ti katulongam, saan ket a tapno adda ti aramidem a babaonem. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Iniyurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ay, nawaw! Programa a pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ay, nawaw! Naimbag nga orasyo, papagayam. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Makapasuron met dayta a customer. Saan a makaaw-awat. Anusam lattan a, Pare Miguel. Kasta talaga. Saan met a mabalin a sungbatantayo ida ta amangan no datayo pay nga empleado ti madaksan. Isu ti kamali, Pare Rolly. Nangngegmo met siguro ti nagsaritaanmi. Nangngegko, pare. No diak laeng nalapdan ti bagik itay, amangan no kinabilkon daydiay a tao. Shh! Nangiwatmo, pare. Kasano? Nakaar-arte? Ngem kurang met gayam ti budgetna. Isu pay ti makaunget. Ay, nawaw. Relax ka lang, pare. Gagangayna, saanna siguro a naawatan ti imbagam. No makapagsao, kasla basolko pay. Ay, nawaw. Lakay, nakaidasarakon iti kanentayo. Ay, nawaw. Apay a dika sumungbat ngay, lakay? Wen, nangngegko. Saan a masapul nga ulit-ulitem, Vivian. Adda kadi parikut, Miguel? Nagadu la ketdin a salsaludsodem. Amangan no makatulongak kenka. Sika? Makatulongka kaniak? Ania koma ngay ti maitulongmo iti parikutko? Ha? Dimon saludsoden, ta sigurado met laeng nga awan maitulongmo. Ania koma ti maaramidam, ket agtrabaho laeng met ditoy uneg ti balay ti ammom? Ay, pasensiakan a, lakay. Concernak laeng met kenka. Ala wenen. Pumanawka iti sangoanak, ta adda a marurodak no addaka ditoy. Aniaka la ketdi metten aya, Miguel? Ay, nawaw. Ania manen ti basolko, nanang? Diak magustuan ti kasdiay a panagsasaom ken baketmo. Unay. Nangngegko a binugkawam ni baketmo. Ania ti makagapu aya? Dagullitto met ngamin. Dika pay agyaman ta idasarannaka iti kanem. Ay, nanang, pangaasiyo. Dinak sermonan ta nabannogak. Awan la ti mangngegko ditoy balay no di bugkawmo. No nabannogka, aginanaka. Saan a dayta kumkumporme ti iramramanmo. Dika mabuteng no sinaannaka ti asawam, a? Ay, uray pupuotenyo. Saan a kabaelan ni Vivian ti mangisina kaniak. No nauma, di idi koma pay a nakisina kaniak. Ay, nawaw, dimo kadi nangngeg ti imbagak sika, Vivian? Ania daydiay aya, lakay? Ipapulotmo ti kape. Ania la unay ti pampanunotem aya? Dimon sa met pagan-ano ti ibagbagak. Pasensiakan, lakay. Diak nangngeg, addaak ngamin iti banyo itay. Ania pay la ngarud ti ur-urayem? Ipapudotmona. Ay, talaga nga awan manaknakemmo, sika, Miguel. Basolna met laeng a, nanang. Agintutulongto met. Agyaman ketdi a ta saanko a saksaktan. Panagkunam kadi, ket saan a nasakit iti rikna ti kasta panagsasaom, a? Nasaksakit latta ti danog a, nanang. Ay, nawaw. No adda parikutmo iti trabahom, iturogmo. Saan a ni baketmo ti pangipapasam iti ungetmo. Sa pay mangmangeg dagiti ubbing. Umayak man, Mare Vivian. Ay, sika met gayam, Mare Jonah. Kunak la ketdi no asino daydiay. Ay, nawaw. Unayen a kigtotmo, Mare. Ay, no ammom laeng, Mare, nalakaak a makigkigtot ita. Kitaem a, uray saan a napigsa ti saom ket nakigtotak latta. Saanka met a kasta a sigud, Mare. Ay, dayta ngarud ti pakadanagak, Mare. Kanayonnak met ngamin a bugbugkawan ni lakayko. Ay, unayen ni Pare Miguel. Diak ammo iti asawak, Mare. Awan aldaw a saan nga agunget kaniak. Dina met ngarud ibaga no apay. Di ibagana no adda parikut wenno nabannog laeng. Uray nabannog laeng, saan a nasayaat nga iramramannaka, Mare. Madanaganak la unay ken Mare Vivian, kasta unay ti kigtotna itay, lakay. Amangan no napigsa met ngamin ti saom, baket, isu a nakigtot ni kumarem. Saan met, lakay. Sakto laeng met. Wenno, amangan no adda nauneg a pampanunoten ni kumarem ket kellaat a nagpakitaka isu a nakigtot. Saan ngarud, lakay. Saan a normal ti kasdiay a reaksionna itay. Saan met a kasdiay a sigud. Dayta siguro ti epekto dagiti ar-aramiden ni Pare Miguel kenkuana. Kanayonna kano a bugbugkawan ni baketna. Ania? Madamagko man, addan sa met manen parikut ni Pare Miguel iti pagtrabtrabahuanyo. Adda nakaapana a customer idi napalabas nga aldaw, baket. Amangan met no dayta ti makagapu no apay a napudot ti ulona. Ti dakesna, ni baketna ti pangipapasanna iti ungetna. Pudno kadi a bugbugkawam ni baketmo idiay balayyo, Pare Miguel? Ay, wen a, inaldaw, pare. Di met agnakem ngamin. Sika ketdi met, pare. Nairamanmon sa metten ni baketmo iti parikutmo iti pagtrabtrabahuanta. Wen a, mairaman a talaga ta naynayonanna met ti stresko. Kitaem met piman a, pare. Dimo bugbugkawan ni baketmo. Ibagam a nasayaat kenkuana. Ken agteppelka tapno saan a mairamraman iti stressmo ditoy office. Agyaman ketdi a, ta saanko a kabkabilen. Saanak a kas kadagiti dadduma dita a danogenda ni baketda. Wen a, ngem saan a maiparbeng a mairamraman ni baketmo. Ta uray no ibagam a sao laeng, nasakit latta dayta, pare. Nasaksakit ti danog, Pare Rolly, sika ketdi met. Ania? Umayka man ditoy, Vivian. Ay, nawaw. Agawaam, ta napateg ti ibagak. Ay, unaykan aya, lakay. Bigbigatan nga agung-ungetka, ngem dimo met ibaga ti makagapu. Sapay adda dagiti ubbing a makangkangngeg. Istoriaem kano met a bugbugkawanka ditoy balay? Saan met, lakay. Ta aglibakka pay laeng. Ta kasano ngarud a naammoan ni Pare Rolly, ha? Nadakamatko ken ni Mari Jonah, ngem isu laeng met ti nangistoriaak. Dimo is-istoriaen iti daydiay a Jonah ti mapaspasamak ditoy balay. Ammom met nga adda pagkatsismosa daydiay a tao. Saan aya a mabalin nga ibagam ti nasayaat kaniak, lakay? Masapul kadi nga agungetka? Masapul a bugkawannak? Ania ti kayatmo? Ungtanka wenno danogenka? Agyamanka ketdi a, ta no adda pagkamaliam ket saanka a kabkabilen. Saannak a kabkabilen, ngem nasakit met dagiti saom kaniak. Ti dakesna pay, mangmangngeg dagiti annakta. At least, sao laeng. Saan a ramayko ti nagdisso dita rupam. Dimo urayen a maibus ti pasensiak kenka. Ta no siak ti mauma kenka, ay, sigurado nga agsangitka. Agim-impakeka met, Vivian. Agawidkami pay kadagiti ubbing, nanang. Diakon maanusan ti kastoy. Amangan no isu pay ketdin ti pakabagtitak. Dika mababalaw, anakko. Ania ngay ngarud ket kasdiay met ti ar-aramiden ti anakko? Tunggal nabannog wenno adda parikut iti pagtrabtrabahuanna ket mairamramanka. Saanak met a sadut. As-asikasuek met a nasayaat, nanang. Ngem kastoy latta met. Nasaysayaat met laeng ti kasta tapno agbuteng ti anakko. Ta no kanayonmo a pakawanen, ay, awan lat' ammok. Dumakkel ti ulona. Agyamanak la unay ta maawatandak, nanang. No kasta, agawidkayo pay laeng kadagiti ubbing iti lugaryo, Mare. Wen, Mari Jonah. Diakon kabaelan. Siakon ti madanagan iti bagik, ken uray dagiti ubbing. Amangan no matraumada iti kastoy a mapaspasamak. Agpatulongkanto kadagiti maseknan, Mare. Ay na, madanaganak man, Mare Vivian. Ania ngay ti pagdanagam, Mare? Nalakaka met ngaminen a makigkigtot, Mare. Saan ngata nga epekto dayta ti ar-aramiden ni lakaymo. Ay, dayta met laeng ti madmadlawko, Mare. Isu a sakbay a mabagtitak, agawidkami pay kadagiti ubbing iti ayan ni Tatang. Ammo kadi ni lakaymo ti maipapan iti dayta a banag, Mare? Saan, Mare. Maammoannanto a inton agawid. Kunak la ketdi no asino ti tataonan dagiti aso. Dakayo met gayam, Vivian, anakko. Pasensiakayon no saanko a naibaga nga agawidkami ita, Tatang. Ti asawam ngay? Ay, saan a simmurot, Tatang. Apay? Adda saanmi a nagkinnaawatan, Tatang. Ania? Kanayonnak laengen a bugbugkawan. Uray awan ammok a basolko, bugbugkawannak lattan. Naglokon daydiay a tao. Maestresak unayen. Isu a nagawidkami kadagiti ubbing ditoy balay. Narigaten. Amangan no dayta pay nga ar-aramidenna ti pakabagtitak. Sadino ti ayan dagiti ubbing, Nanang? Intugot ni Vivian. Ay, nawaw. Sadino ti napananda? Nagawidda a. Dinak man angawen iti kasta, Nanang. Sadino koma ti dadduma a pagawidanda? Iti lugarda a. Sadino koma pay? Ania? Aw, apay a kasta ti reaksionmo? Saan kadi a masuronka a makakitkita ken baketmo? Apay met a pinalubosanyo a pumanawda, Nanang? Wen a, ta ma-stress diay tao. Narigat no nayonam manen ti stress-na. Amangan no isu ketdi ti pakabagtitanna. Ni Nanang met, pakabagtitan a dagus. Bugbugkawamto met ngamin nga awan makagapu. Pare Miguel, apay a nalidayka? Kasano? Nagawid da baketko iti lugarda. Intugotna dagiti ubbing, pare. Ania? Dayta ti pudno, pare. Sikanto met ngamin, pare. Kanayonmo nga utan ken bugkawan ni baketmo. Mairamraman iti bannog ken stress-mo. Madanaganak, pare. Kasano ngarud no saandan nga agsubli ditoy? A sanoak payen ngay? Kunakto met ngamin a dimo iramraman iti bannogmo. No nabannog wenno na-stress, aginana, saan a kumkomporme ti iramraman. Anusam ti sumurot iti ayanda a. Amangan no mapakawannaka pay ti asawam. Kayatko koma ngem mabutengak, pare. Amangan no ikamatda ti buneng kaniak. Mabutengka met la gayam. Ay, buneng daytan, pare. No dimo kayat nga ikamatda ti buneng, agsingsingpetka ngamin, pare. Lokokanto met ngamin. Apay a saanka a mangan, sika, Miguel? Saanak a makapangan, Nanang. Nagadu a dramam dita. Mailiwakon iti pamiliak. Idi addada ditoy balay, inaldaw ti ungetmo. Ita ta awanda, ibagam ketdi nakailiwmo ida. Ay, kalokuan ti kasta, Miguel. Niramramanda laeng iti bannog ken stress-ko. Saan a rason dayta tapno bugkawam ni baketmo. No nabannog, aginana. Saan a dayta iramramanmo ti inosente nga asawam. Kaduaennak man ketdi, Nanang. Sadino ti papananta? Iti ayan da Vivian a. Ay, saan? Nakababain ken abalayan. Ala metten a, Nanang. Ikarik, no agsubli da Vivian iti balay, agbalbaliwakon. Ay, unaykan, Miguel. Mano nga aldawen a saanka a simsimrek iti trabahom? Asino ti nangibaga nga agkulongka iti siledmo, a? Saanka payen a nagdigdigaws? Mailiwak iti pamiliak, Nanang. Saan met a sungsungbatan ni Vivian dagiti awagko. Nalipatam kadin dagiti inaramidmo, a? Saan ngaruden a maulit, Nanang. Ala metten a, kaduaennak a mapan iti ayan da Vivian. Amangan ngamin no nasakit ti nakem ti katugangak kaniak. No siak ni abalayan Julio, ay talaga a makangngegka kaniak. Namin-anon a kasta ti napasamak. Uray asino met piman a makaunget no kasta a kanayon. Please metten a, Nanang. Tulongannak iti parikutko. Kumapsutak la ketdi no saanko a makita ti pamiliak. Met la gayam! Dakayo met gayam, abalayan Wendy. Agtugawkayo a. Agyamanak, abalayan. Ania ti masapulyo? Mabalin kadi a makasaritak ti asawak, Tatang? Kalpasan ti inaramidmo? Sapay la koma ta ikkannak iti maysa pay a gundaway. Ikarik, saanko a bugbugkawan ti anakyo. Talaga a saanen a maulit. Ta no maulit pay, talaga a makangngegkan kaniak. Diak ipalubos a mabagtit ti anakko gapu kenka. Pasensiakayon, Tatang. Nairamramanda pay ketdi iti parikut ken bannogko iti trabaho. Dayta ngarud ti diak kayat. No nabannogka, aginanaka. Saan a kumkomporme ti bugbugkawam kas kada ungtam dita. Wen, Tatang. Saanen a maulit. Mabiit laeng, ta ayabak ni Vivian, ta dakayo ti agsarita. No ania ti desisionna, isu ti irespetotayo. Ania ti ar-aramidem ditoy balay? Agasem ngay ta adda pay ni Nanang nga escort-mo? Kailiwkayon, baket. Dika man agdrama a kasta? Sapay la koma a ta mapakawannak, baket. Pasensiakan no nairamanka iti stress ken bannogko iti trabahok. Dayta ket ti diak kayat, Miguel. Siak ti maung-ungtan ken mabugbugkawan, uray awan met basolko. Tapno ibagak kenka, uray sao laeng daydiay, masaksaktanak met. Apay, danog laeng aya ti nasakit? Basolko, baket. Ikkannak koma pay iti maysa a gundaway, please. Pasensiakan, ngem ditoykami pay laeng kadagiti ubbing, agingga a mapaneknekam a pudno ti panagbalbaliwmo. Ay, nawaw! No adda parikutmo iti trabahom, dimo iraman ti kabbalaymo. Ta uray dimo ida kabkabilen, no dakes met ti rumrummuar dita ngiwatmo, masakitan latta met ti rikna diay tao. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ay, nawaw! Programa a pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ay, nawaw! Naimbag nga orasyo, papagayam. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Kumusta ngay, lakay? Adda kadi met laeng ti nasingirmo a bayad ti natengtayo? Adda. Mano ngay? Dimon saludsoden no mano. Siakon ti mangidulin. Ay, nawaw. Amangan no kumkumporminto manen ti pangigasgastosam. Awan kadi ti panagtalekmo kaniak, baket? Ammokon ti ugalim, lakay. Sabali itan, baket. Ibagam laeng no mano ti kasapulam, ta itedko. Kitaem a. Amangan no dimo manen mapupuotan ket maibusto manen. Wen, kunak la ngaruden, dagullitka met. Nasalawko ni Pare Ruel dita dalan a itay, Mari Wena. Panagkunak ket nakasingir manen daydiay. Ay, nawaw. Kasano met a naammuam, Mari Clara? Wen a, ta mayat ti isemna. Sa pay agbukbukol ti bulsana, Mare. Ah? Wen ania? Dina met ngamin kayat nga ibati, Mare. Masapul kano met nga ibulbulsana. No apay ngamin a saan a sika ti mangidulin, Mare. Inton kuan, maibus manen daydiay. Dina met ngarud kayat, Mare. Isu kanon ti makaammo. Ay, narigat ti kasta, Mare. Kasano no maibus ti bayad ti natengyo? Di ag-back to zero kayo manen. Addaka met, Pare Ruel. Agsiatta man met, Pare Henry. Kasingsingirmo sa man manen, pare. Husto ka, pare. Kitam a ket ni, agbukbukol ti bulsak. Sigurado a sagsangaribu ti bulsam, pare. Ania pay ngay, pare? Ay, ket agpalitsionka ngaruden a, pare. Uray litson manok laeng no isu. Dayta la gayam. Awan parikut no maipapan iti dayta a banag. Sige, sikan ti mapan gumatang. Keep the change, pare. Ay, nawaw. Agyamanak, Pare Ruel. Naibusan ti arak ken inumanta, Pare Ruel. Saan a parikut dayta, pare. Mapanta gumatang a. Nangrigabsa metten ti tersena. Nasapa pay met. Ituloyta ti agsiat idiay. Mabiit la ngarud ta isupotko ti nabati a pulotanta, pare. Saanen. Oh, agpalutotanto iti tersina. Alaek ngarud ti flashlight tapno adda pagsilawta, pare. Saanen a kasapulan. Makadanonta idiay nga uray awan silawta. Sika ketdi met. Ala, saanko ngaruden nga alaen tapno saan nga isu pay a maigiggaman. Agriingkan, Pare Ruel. Oy, pare. Agriingkan, ta ne. Agsapa met gayamen. Ay, nawaw. Ania orasen? Diak ammo. Nabati ti cellphone-ko idiay balay. Agawidtan, pare. Nakaturogta met gayam ditoy igid ti talonen. Ay, saan pay, pare. Kasla adda kayatko a papanan. Sadino, pare? Ania ngata no agpailita? Apay idiay ili? Mapanta agpasiar a. Nabayag metten a saanta a nagpasiar. Awan kadi ti aramidem iti gardenmo, pare? Awan pay, ta saankami pay met a nakamula, pare. Inton sumaruno a lawasto lattan. Ay, nawaw. Sadino ti naggapuam ket bigbigatan, Mare Wena? Iti ayan da Pare Henry, Mare. Saan pay ngamin a nagawid daydiay a Ruel. Ay, talaga a saan a matatao idiay balay no adda kuarta nga iggemna. Sadino ngay ti nagturoganna, Mare? Dayta ngarud ti diak ammo, Mare. Awan met ti tao iti ayan da Pare Henry. Amangan ketdi no ginastosda metten ti bayad ti natengmi. No apay ngamin nga intugotna amin, a? Siempre, kayatna a makitkita dagiti tattao a napuskol ti kuarta nga imbulsana. Dayta met ti paglainganna, ta agpalastog. Ay, awan a, Mare. Talaga nga ag-back to zero kayo manen no kasta. Dayta ngarud ti makauma, Mare. Kanayonna nga ibaga a saanen a maulit. Ngem ay na, agingga ita, isu latta met ti mapaspasamak. Ay sus, apay nagrigat ti aggarden, Mare? Kontenton sa met piman iti adda a kasasaadmi ita. Aggarden, agsingir, no maibus, aggarden manen. Ay sus, agbambannogkay laeng no kasta, Mare. Awan met ngarud maurnongyo. Awan a talaga a, ta aggagatel ti dakulap ni Ruel a mangigastos iti bayad ti natengmi, Mare. Ay na, nagmayaten ti biagmo, Ruel. Sadino ti napnapanam iti mano nga aldaw, a? Dayta ti bagbagak kenka. No adda ti kuartam, ay na, kumkumporme ti pappapanam. Dika metten matatao ditoy balay. Kasangsangpetko laeng. Dimo pagbasuraan ti lapayagko, a. Naa, dimo ibaga nga inibusmo ti bayad ti natengtayo? Adda pay nabati, baket. Adda pay 1,000. 1,000 laeng? Sadino ngarud ti nangipanam iti dadduma? Kinnanmo? Dika pay agyaman, ta adda nabati. Adda, ngem dayta laeng. Di bali, a, ta agmulatayto manen, baket. No adda mulatayo, di adda manen mailako. Hay, kasta la ketdin a kanayon? Ag-back to zero tayo manen. Hay, makauma ti kasta a kanayon. Agsingir inton maibus. Back to zero manen. Awan la pagbaliwan met ti kastoy a kasasaad. Adda man ti saludsodek, Pare Henry. Ania dayta, Mare Wena? Sika ti kadua ni lakayko a nangigastos iti kuartana. Hustoak kadi? Wen, Mare, siak ngarud. Naimbagka pay. Nakaramanka. Ay, nawaw. Saan a siak ti pangibagam iti kasta? Ni Pare Ruel ti nagboluntario nga aggastos. No apay met a sursurotem amin nga ibagana kenka? Saan met, Mare. Kinapudnona, ni lakaymo ti nagpilit. Nagsiatkami ditoy balay. Idi kuan, napankami iti tersena, sakami manen nagpaili. Ay, nawaw. Apay a dika pay nagpelles, Wena, baket? Apay, awan met ti ammok a papanak ita. Imbagak met kenka nga agmulatayo ita. Saanen, masadutak a mapan. Ay, nawaw. Iti ania a gapu? Mapanka a, ta sika met ti nalaing a mangigastos iti bayad ti natengtayo. No adda kuartam, apaw! Dika matatao ditoy balay. Ngem no naibusen, datao manen ti kakaasi nga agtrabaho. Gimmatangak met iti masapsapultayo ditoy balay a. Dakdakkel pay ti sinayangmo a kuarta, ngem ti ginatangmo a para ditoy balay. Mano ti inyawatmo kaniak? 1,000 laeng. Imbes nga adda ti urnongtayo, awanen a, ta ginastosmo met. Ita, anusam ti agtrabaho a sika laeng. Nakamisuot met ni Pare Ruel a limmabas iti paraanganmi itay, Mari Wena. Nagapakayo kadi? Pinagsasawak piman itay, Mare. Apay met, Mare? Wen a, ta mapankami kano manen agmula. Ania? Isu pay ti makaunget a, idi diak kayat ti sumurot kenkuana. Ania ngarud ti planom ita ngay, Mare? Agkania-kaniakami lattan iti kuarta, Mare. Agsapulak laengen iti pagtrabahoak. Isu met laeng, awan ti gangganas a mabambannog nga agtrabaho idiay garden, ta awan met ngarud ti pakakitaanna. Daytoy laeng ti nabati nga innapoy, baket. Wen, no mabisinka, aglutoka met. Nabannogak a nakipordia. Ania? Anusam a, ta saan laeng met a sika ti mabambannog. Ammom met a siak laeng ti agtrabtrabaho idiay garden. Apay a dika nagluto? Ay, ket anusam a, kas nakunak itayen, nakipordiaak met. Ay, nagrigat ti agsibug no awanka, baket. Makabannog. Anusam, kunak la ngaruden. Dimo ngamin ammo ti mangidulin iti kuarta a nagrigrigatantayo. Enjoy now, reklamo later. Ay, nawaw. Apay a sika laeng ti agtrabtrabaho, Ruel? Wen ngarud, nanang. Ti asawam ngay? Dina kayat ti tumulong. Apay kano? Diak ammo, nanang. Nagadu nga ibagbagana. Ay, saan a mabalin ti kasta. Rumbeng nga agtinnulongkayo a, ta agasawakayo ngarud. Ania ngarud ti maaramidak no dina met kayat? Bay-am, kasaritakto man daydiay a Wena. No saankayo nga agmula, ania ngay ti ipakanyo kadagiti ubbing? Agtugawkayo pay, nanang. Agyamanak, Wena. Ania ti masapulyo, nanang? Immayak ta kayatka makasarita. No apay met piman a dimo tulongan ni lakaymo nga agtrabaho? Deserve na dayta, nanang. Ay, saan a nasayaat ti kasta. Kaasi dagiti ubbing no kasta ti kapanunotam. Siguro, kurang manen ti istoria ti asawak kadakayo. Ammoyo kadi, nagsingir idi napalabas a bulan. Ngem imbes nga ipadulinna kaniak, saan, ta ginastosda iti konsentidor a kumparena. Ania? Panagkunayo, nanang, asino met ti maayatan a tumulong nga agtrabaho no kasta laeng ti asawa? Saan a matatao ditoy balay no adda kuartana. Sana la malagip ti agawid no naibusen. Agtugawka, ta agsaritata iti nalapat, sika, Ruel. Ania manen ti basolko, baket? Immay ni nanang ditoy balay itay. Ania manen ti inistoriam kenkuana, a? Siak manen ti dakes? Wen a, ta saannak met a natultulongan. Ammom a marigrigatan datao. Alistoka nga agpatulong kaniak no adda ti trabaho. Ngem no maipapan iti kuarta, ay na, awan met ti kunam a saludsodennak no ania ti aramidenta iti bayad ti natengtayo. No dimo kayat, di saan laeng. Basta pagguduanta ti gastos ditoy balay. Saan a mabalin a siak laeng. Wen a, dayta la gayam. Inaldaw sa metten nga agung-ungetka, Mari Wena. Ay, agburek ngarud ti darak, Mare. Tunggal mapanunotko ti inar-aramid dayta a Ruel. Agsaritakayo manen, Mare. Maurnosyo pay met siguro dayta? Kasano ket dina aklonen ti kammalina? Isu pay laeng ti na-pride met. Siak pay laeng ti karkaritenna. Ha? Ti kunana siguro a ket diak kabaelan ti makipurdia. Kasla napan pay ni Nana Yoli iti ayanyo idi kalman, Mare. Wen a, ta incomplete manen ti istoria dayta a Ruel. Siak manen ti pinagbalinna a dakes. Nakasaritak ni baketmo idi kalman, ket ammom no ania ti kunana kaniak, Ruel. Ania, Nanang? Dika kano matatao idiay balayyo no adda kuartam. Saka la kano agawid no naibusen. Ti dakesna, kuarta a nagrigrigatanyo piman ti gasgastosem. Imbes nga ipadulinmo ken baketmo. Nanang. Sika ti kamali, anakko. No siak ni Wena, talaga a sumadotak met laeng a no kasta. Agmulakayo, inton agsingirkayo, saysayangem ti kuarta kadagiti awan kaes-eskanna a banag. No maibus, back to zero kayo manen. Saan met a kanayon, Nanang. Ammom, anakko, saan a nasayaat ti kasta nga ar-aramidem. No adda ti bayad ti natengyo, iplanoyo a nalaing a. Ibangkoyo no isu. Wenno saan, usarenyo a pagnegosio tapno adda met pakakitkitaan ti pagbambannoganyo. Ala, wenen, Nanang. Sika ti agpakumbaba, ta sika met gayam ti nagbiddut. Aggagatel ti dakulapmo a mangigastos iti kuarta a nagrigrigatanyo. Ay, nawaw! Dimo gastosen ti kuarta kadagiti banag nga awan met kaes-eskanna. Agplanokayo ketdi a naimbag ken ni baketmo. Iti kasta, ket saan a masayang ti kuarta a nagrigatanyo. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Iniyurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ay, nawaw! Programa a pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ay, nawaw! Naimbag nga orasyo, papagayam. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Kasano ngay, Patrick? Adda met siguron kuartata dita. Awan pay ngarud. Ay, nawaw. Nagkarika kaniak a bayadam ti utangmo ita a bulan. Koma ngem awan pay ngarud. Mano laeng met ti nabati iti tangdangko. Saan met la nga umanay daydiay. Naa, nabayagen daydiay nga utangmo. Agbayadka koma metten a, ta kasapulak met ti kuarta. Agdiskitarakto. Ikkannak laeng iti makalawas tapno makabayadak kenka. Siguraduem laeng a. Wen. Agsubliak inton umay a Sabado. Siguraduem nga adda maibayadmo kaniak. Wen, kunak la ngaruden. Ania diay ibagbaga ti kaarrubatayo a dumawdawatka kano iti tulong pinansial iti social media, Patrick, anakko? Wen, Nanang. Ay, nawaw. Awan met ti masakit kadatayo, a. Masakit kano ti anakmi iti ex ko. Ania? Kasano a naammuam? Kunak man no awanen ti komunikasionyo iti daydiay a Karen. Adda immawag kaniak, Nanang. Kasinsinna kano met. Ania ngarud ti planom ita? Mapanmo ida bisitaen? Saanen, nanang. Agdawatak laengen iti tulong pinansial tapno adda maisendko iti kasinsin ti ex ko. Diak kayat ti makiapa kenkuana no bilang laeng agkitakami. Nasakit pay la ti riknak iti pananglokona kaniak. Ania diay in-postmo, Pare Patrick? Adda gayam putotmo? Wen, adda anakmi iti ex ko idi. Ngem, mano a tawen metten a saankami a nagkitkita. Ay, nawaw. Apay ngay? Sipud nagsinakami, awanen komunikasionmi. Diak ngarud ammo no asino ti nangalaan ti kasinsinna iti number ko. Ti ngamin kasinsinna ti immawag ket masakit kano ti anakmi. Ay, mapanmo met piman ida sarungkaran, a? Diak kabisado ti lugarda. Idiay siudad ngamin ti nagyananmi idi. Sa la nagawid iti lugarda idi awankamin. Kasta gayam. Mauraymo met siguro ti bayad ti utangko, ania? Awan pay met ti Sabado. Un-unaek pay a ti pagpaospital ti anakmi. Awan kadi pay ti nag-send iti GCash number mo? Adda, ngem kurang daydiay. Urayek a manayonan sakbay nga isendko iti kasinsin ni Karen. Isunton ti makaammo a mangted iti ex ko. Sige. Ikkanka iti lima pay nga aldaw a pawaywaymo tapno dimo met kuna. Agyamanak unay, Elsie, ha? Dika madanagan. Agbayadakto kenka. Kumusta ngayen ti anakyo iti ex mo, Patrick, anakko? Adda kano pay laeng iti ospital, nanang. Ay, kaasi met piman ti apoko. Ay, wen gayam, ania kano ti sakitna? Diak ammo. Saan met nga ibaga ti kasinsinna. Ania, dumawdawatka iti tulong iti online, ngem dimo ammo ti sakit ti anakyo? Saanko ngarud a makontak ti ex ko. Ti kasinsinna laeng ti kasarsaritak. No siak ti sika, mapanmo ngamin ida bisitaen. Uray no awankayon iti ex mo. Saan met a nalakaan, nanang. Daytoy laengen ti ammok a pamuspusan tapno makatulongak kadakuada. Ala, adda kenka dayta. Ngem no siak laeng nga inam, nasaysayaat no mapanka iti lugarda tapno makitam met laeng ti husto a kasasaadda. Narigat no text ken awag laeng. Nangruna ket saan gayam a ni Karen ti katitextmo. Bayadakon ti utangko tapno awan maibagbagam, Elsie. Ni, sobra met ta yaw-awatmo, Patrick. Wen a, ta naladaw met ngamin ti bayadko. Nangalaam ngay iti daytoy a kuarta? Amangan met no naggapu daytoy iti tulong a dinawatmo para iti masakit nga anakyo iti ex mo. Ni, saan a. Naisendkon iti kasinsin ni ex ko dagiti tulong a naawatko. Siguradoka kadi? Wen. No kasta ngarud, uray kagudua laeng ti bayadam kaniak. Diay kagudua, ipaw-itmo iti putotmo. Adda met siguro GCash ti kasinsin ti ex mo a nangkontak kenka. Saanen. Nakababain met kenka. Ay, nawaw. Awan ti rumbeng a pagpainaam, pare. Awatem ketdin. Isu pay a pagpaagas ti anakyo. Naisend kadin ti naurnong a tulong pinansial para iti putotmo nga adda iti ospital, Patrick, anakko? Wen, nanang. Insendkon iti GCash idi pay kalman. Ay, ket dimmawatka koma metten iti ladawan ti anakmo, a. Dina met ngarud kayat ti agsend, nanang. Ay, nawaw. Amangan met no. No ania? Ultimo picture, awan ti maisendna. Amangan met no scammer metten ta kunam a nagpaam-ammo a kasinsin ti ex mo a nangkontak kenka, anakko. Saan met siguro, nanang. Oh, naluton ti sidata, nanang. Karne ti baka, kunam man. Ay, nawaw. Nangalaam iti inggatangmo iti karne ti baka, Patrick? Ay, ket kuartak met a, nanang. Oho, pangalaam koma ngay iti kuartam. Nagadu la ketdin a salsaludsodem, nanang. Agtugawka ketdin ta ramanam no naimas met laeng ti lutok. Na, Adtoy, ramananyo. Mabiit laeng man, Patrick. Dikay madanagan. Saanko nga inutang ti karne a sidaentayo ita a rabii. Fully paid daytoyen, nanang. Nag-text kadi ni Pari Romeo kenka, Pari Patrick? Saan met. Apay kano? Birthday na inton umay a Sabado, ket imbitadotayo. Ay, wen nga agpayso. Mapantayonto, a. Sigurado dayta. Siakon ti makaammo iti lechon baboy. Ha? Isu ti regalok iti gayyemtayo. Nanginasa met ti lechon baboy, pare. Uray pay, ta ni, sagpaminsan laeng met. Adda ngarud kuartam? Agboluntarioak kadi no awan kuartak? Ay, nawaw. Adda insendda kaniak, Mari Karen. Ay, nawaw. Ania dayta, Mari Tinang? Nag-post kano met ti ex mo. Asino nga ex ko? Asino koma pay? Ti nalaing nga ama ti anakmo a, Mare. Ania? Kitaem a. Ket ni, dumawdawat iti tulong para iti anakyo a masakit. Ay, naglukon dayta a tao. Adda pay picture ti anakmo, Mare. Sigurado nga innalana iti Facebook. Di la agbain dayta a Patrick iti kasta nga ar-aramidenna. No siak ti sika, kontakemon, Mare. Ipa-delete mo ti post na. Awan ti babainna a nangusar iti anakyo tapno laeng makadawat iti tulong. Ha? Talaga a birukek dayta a Patrick. Intarayanna la ngaruden ti responsibilidadna. Usarenna pay laeng ti anakmi. Sika met ti lumabas iti paraanganmi, Elsie. Adda kadi ibagam, Nana Mila? Adda laeng man ti saludsodek kenka. No saanka nga agdardaras a. Ay, saan met ketdi, Nana. Ania ti saludsodenyo aya? Saludsodek koma no ammoyo ti paggapgapuan ti kuarta ni Patrick nga anakko. Masiguradok nga inlibrenakayo met. Ay, wen nga agpayso, Nana. Isu kano ti gumatang iti lechon inton kasangay ti gayyemmi, Nana. Ay, sabali ngamin ti agparparikna kaniak. Aniat' kayatyo a sawen, Nana? Naggapunsa met iti tulong a dinawatna iti online ti kuarta a gasgastosenna. Masdaawak met laeng, Nana. Adu metten ti kuartana ita. Kasano no inusarna laeng ti anakda iti ex-na? Kasano no saan a pudno a masakit ti apok? Awan kadi ti kontakyo iti ex-na, Nana? Dayta ngarud ta awan. Namnaminsan laeng ngamin a nakitak ni Karen nga ex-na. Nabayagen daydiay. Idi pay addada idiay siudad. Agpudnoka man kaniak, Patrick. Ay, nawaw. Apay manen, Tomboy? Nangalaam iti kuarta a pinagbayadmo iti daytoy a lechon? Kuartak a. Kuartam? Wenno, naggapu iti tulong a kinolektam iti social media? Ha? Kalpasan ti panagdawatmo iti tulong iti social media para iti masakit nga anakyo iti ex-mo. Kellaat metten nga immadu ti kuartam. Ay, ket kasta talaga, a. Agpudnoka man kaniak. Inuulbod kadi daydiay a post mo, ha? Ay, saan a. Pudno daydiay, ania? Dinaka man pagbalinen nga uto-uto, sika, Patrick. Saankami nga ubing, tapno saankami a makadlaw. Kaano a nawayaka, Tatang? Apay koma, Karen, anakko? Adda laeng ti napateg nga ilakadko, Tatang. Dakayo koma pay laeng ti mangawir iti anakko. Awan met ketdi ti papanak inton Lunes. Ania ti ilakadmo aya? Idimandak dayta, Patrick, ti awanan bain nga ex-ko. Ania manen ti inaramid daydiay a Patrick? Us-usarenna ti anakko tapno laeng makadawat iti tulong iti social media, Tatang. Ania? Saan a pudno a masakit ti anakko. Awan ti babainna nga ag-post iti kasdiay. Dina la ngaruden masuportaran ti putotna. Pagkuartaanna pay. Ay, unayen ti kasdiay a klase ti tao. Ay, wen gayam, pakikita man pay ti anakko, Tatang. Mapanak la gumatang iti tersena ni Mari Tinang. Kasaritakto met laeng a kaduaennak inton Lunes. Mabiit laeng daytoy, Tatang. Oh, kumusta ngay, Mari Karen? Ammom kadin no sadino ti ayan diay ex mo? Wen, Mare, insuro ti maysa a common friend mi. Agsagana dayta a Patrick. Ania ngarud ti aramidem, Mare? Mapanak iti ayanda. Kaduaennakto man no saanka a busy, Mare. Kaanoka a mapan, Mare? Inton umay a Lunes, Mare. Busy pay ngamin ni Tatang. Awan ti mangawir iti anakko no bilang laeng. Sige, Mare. Kaduaenkanto. Dagasennakto lattan idiay balay inton Lunes. Ay, wen gayam, Mare. Ikkannak man pay iti sangakilo nga asukar. Ilistam pay laeng, a. Dayta laeng, Mare? Wen, Mare. Adtoyen ti asukar a gatgatangem, Mare. Agyamanak, Mare. Sige, agpakadaakon. Adda ngamin ti papanan ni Tatang inton madamdama. Awan ti mangkita iti anakko. Karen? O ania, naklaatka a nakakita kaniak, Patrick? Ania't ar-aramidem ditoy balay? Adda pay escort-mo a kumarem. Ha? Malasmo, ta naammoak ti ayanmo. Awan ti babainmo a mangus-usar iti anakko tapno makadawatka iti tulong. Diak ammo dayta nga ibagbagam. Ammok nga in-delete-mon daydiay a post-mo. Ngem adda ti insenda nga screenshot iti kumarek. No awan ti kuarta, agtrabaho. Awan ti easy money. Pangngaasim, ha? Dika agiskandalo. Ammom met a teritoriok toy ayanyo. Ha? Ammom, Patrick, talaga a nalastogka. Mabutengka kadi a maammoan ni nanangmo ti pudno a makagapu no apay a nagsinakayo iti gayyemko, ha? Dika man makibiang, sika, Tinang. Ania ti mapaspasamak dita, oy? Naimbag laengen ta addakayo, Nana. Adda napateg a pagsasaritaantayo. Karen? Wen, Nana, siak daytoy. Pangngaasim kadi a, Karen. Dinak koma ipapulis. Diak magustuan ti kasdiay nga inaramidmo. Intarayam ti responsibilidadmo iti anakta. Uray saanka a nagsustento, saanak a nagreklamo. Awan ti nangngegmo kaniak. Sapay la koma ta mapakawannak, Karen. Tapno ibagak kenka, awan ti sakit ti anakta, gapu ta ay-aywanak a nasayaat. Ha? Ay, wen gayam, nakasaritaamin ti kapitan ditoy barangayyo, ket isu ti pagpatulongak. Ania? Pagbabawyam dayta nga inaramidmo. Awan ti konsensiam. Ituloytayonto ti agsasarita idiay barangay hall. Ay, saan a, nakababain idiay. Siak ti madadael no kasta. Basolmo met laeng a. Dika madanagan. Naistoriak met ketdin ken kapitan dagiti inaramidmo. Uray ni Nanang, ammona metten ti amin. Ammona no apay a nagsinata. Awan ti konsensiam, Patrick. Tulongannak koma, Nanang. Diak kayat ti mabalud. Sanguem ti bunga dagiti dakes nga aramidmo. Uray siak nga inam, inulbodannak. Ti kunam kaniak idi, adda ti lalaki ni Karen, isu a nagsinakayo. Ta gayam, sika ti timmaray. Intarayam ti responsibilidadmo iti anakyo. Diak ngamin ammo ti aramidek idi, Nanang. Ha? Diak pulos impagarup a sika gayam ti ayan ti parikut. Saan a ni Karen. Kammali dagiti istoriam. Ita, pinagkuartaam pay ti anakyo. Nangala met iti kasta kapuskol a panagruprupam, a? Napilitanak laeng, Nanang. Isu laeng ti ammok a wagas tapno mabayadak dagiti utangko. Agsaganakan, paawiden ni tatangmo. No maammoanna dayta a napasamak, sigurado nga isu pay ti mangitulod kenka idiay barangay hall. Malasmo laeng no agbaliw ti kapanunotanna. Ket iti police station ti pangidiretsuanna kenka. Ay, Tulongannak koma, Nanang. Diak kayat ti mabalud. Ay, awanen ti adu a sao. Agsaganaka ketdin, Patrick. Dayta ti ganapem. Mismo nga anakmo, pagkuartaam pay. Unaykan! Ayna wow! Awan ti easy money. No kayatmo ti makabayad iti utangmo, aggagetka. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ayna wow! Inurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ayna wow! Programa a pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ayna wow! Naimbag nga orasyo, papagayam. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ayna wow! Sikan sa met ti aglablabay ti kawesyo, Pare Philip. Kapilitan a, Pare Babay. No saanak nga aglaba, di awan pagsukatak. Ay, saannakan sa met a maasikaso ni misismo, pare? Saan a talaga, pare. Ayna wow! Ay, dimo ipalubos a, pare. Ania ngay ti ar-aramidenna no kasta nga awanka idiay balayyo? Amangan met no maturog la ngamin. Tunggal agawidak, trabaho iti uneg ti balay ti madanonak, pare. Ay, narigat ti kasta, pare. Sika la ngaruden ti agtrabtrabaho, sika pay ti aggunay iti uneg ti balay. Ayna wow! Saanka a robot, pare? Mabambannog ngarud ni baket. Ayna wow! Maymaysa pay la ti anakyo. Ania koma ngay ti pakabannoganna? Siguradoak a palusotna laeng daydiay tapno saan nga aggunay, pare. Nabambannogak iti trabaho, ngem kastoy pay laeng ti madanonak. Ayna wow! Nakalutoak metten iti pangrabianta, lakay. Wen a, ngem naurnong met ti plato iti lababo. Siakto lattan ti aginnaw kalpasan ti pannanganta. Diak ammo no ania ti nar-aramidmo iti maysa nga aldaw, ket awan met ti dadduma a trabahom. Pasensiakan, lakay. Saan met ngamin a maibati ti anakta. Saan a maibati wenno dimo laeng kayat ti aggunay? Dika kadin agunget. Aramidekto lattan inton makaturog ti anakta. Kasta la kanayonen. Inton kuan, maliwayamto manen. Saanka kadi pay nga agawid, Pare Philip? Saan pay, Pare Bobby. Ag-standbyak pay ditoy ayanmo. Agawidakto no rumabiin. Ta makita no saan pay la nga aggunay dayta a Melissa. Makitana no iyurayna pay la kaniak ti maaramid idiay balay. Ay, mayat dayta a napanunotmo, Pare Philip. Kasta ket ti kayatko kenka, Pare Bobby. Supportive-ka la unay. Ala ket ibagam no mangiruarak iti arak, pare. O, mangiruarka no adda, pare. Tapno adda pagsanguanta, kabayatan ti panagsaritata. Apay a narabiianka a nagawid, sika, Philip? Dimmagasak iti ayan ti kumparek. Sa pay nakainumka a nagawid. Ket, sika ngay, ania ngay ti nararamidmo iti maysa nga aldaw? Amangan no naturogka laeng manen. Ay na, naurnong met ngamin ti puyatko, lakay. Naimbag kenka a, ta nakaturogka idi rabii. Kunakon ket, inyuraymo manen kaniak ti matrabaho ditoy balay. Inaramidkon ti dadduma. Inlabak dagiti nagsukatan ni baby ken inugasak dagiti plato. Dayta laeng? Laeng. Ay, nalakay. Saan a laeng daydiay ta trabaho met laeng dagita. Saanko a maaramid amin ta adda ket ngarud ni baby. Dayta la kanayon ti rasonmo. Agpanunotka man met iti sabali a rason. Tuloy, makauma. Ni baby la kanayon ti rasrasonmo. Ay, nawaw. Kontrolem ti bosesmo, lakay. Amangan no mariing ni baby. Agtugawka pay, Mari Dory. Ay, immayak ta nangngegko nga agung-unget ni lakaymo idi kalman, Mare. Wen ngarud, Mare. Agrekreklamo, ta iyur-urayko kano kenkuana ti maaramid ditoy balay. Ket maawatanna koma a, ta narigat ti aggunay no kasta nga adda ubing, Mare. Kunam a, ta naisingitko pay ti nagluto ken naglaba, Mare. Ay, dayta ti rigatna no makaasawaka iti saan a makaaw-awat, Mare. Saantayo met a robot. Uray no kanayontayo a mabatbati iti uneg ti balay, makapabannog met, Mare, aglalo no adda ubing. Saan a kasla idi a maaramidko amin, ta awan pay ti anakmi. Ita, ay na, makabannog man, Mare. Sapay awan kaduam, Mare. Awan ti pangibatiam ken ni baby no adda aramidem. Pudno dayta, Mare. Saanak pay ngaruden a makadigos. Mudtoy ni baby, ta agdigoska, Mare. Ay na, nakababain met kenka, Mare. Amangan no mataktakka pay. Sika ketdi met, Mare. Isu met laeng ti maysa a gagarak, isu nga immayak. Isu laeng ti ammok a maitulongko kenka. Dika madanagan. Awan ti napateg a lakadko. Kumusta ngay ti trabahom, lakay? Nasayaat met, baket. Ni baby? Adda iti siled, nakaturog. Ita laeng a diretso ti turogna. Husto a tapno awan rasonmo nga aggunay ditoy balay. Ay, ikua, agpelleskan, ta manganta metten, lakay. Nakalutoka kadin? Wen, nakapaglabaak met laengen. Nasayaat met no kasta. Wen a, tapno saanka nga agunget. Makaanges met laeng a tao. Ay, mayat ti isemmo a, Pare Philip. Wen a, ta inaramid ni baketko amin a trabaho iti balay iti kalman. Isu a nanganak laeng idi simmangpetak, ken kumpleto ti turog, pare. Ay, epektibo met gayam no bugkawam, pare. Ay, wen a, pare. Nasdaawak ngarud idi simmangpetak. Ta kabaelanna met gayam nga aramiden. Ay, simro ngaruden a ti sadutna, pare. Dayta ti diak ipalubos a mapasamak, pare. Siak ti agtrabtrabaho tapno mabiagkami. Isu a rumbeng laeng nga aggunay met a iti uneg ti balay. Ay, wen met a, pare. Saan met a mabalin a datayo a lallaki ti mangaramid iti amin. Saantayo a nakiasawa tapno agbalin a babaonen dagiti misistayo, Pare Philip. No kasdiay laeng a kanayon, di saanakon nga agparikut, pare. Ay, nawaw. Sida met daytoy idi pay kalman, baket. Anusam pay laeng, lakay. Saanak a nakaruar itay. Isu nga awan ti nagatangko a sidaenta. Ket no naaramidmo amin a trabaho ditoy balay idi naminsan nga aldaw, dimo ibaga nga agrasrasonka manen dita. Ay, saan, lakay. Immay ngamin ni Mari Dory iti daydi nga aldaw. Isu a naaramidko amin. Isu ti nangasikaso ken ni baby. Ta sumungbat pay laeng. Ammom sika, Philip, kasla saanka nga agpampanunot. Siak laeng ti mabatbati ditoy balay no kasta nga agtrabahoka. Inton rabii, siak manen ti mapuyat a mangasikaso iti anakta. Dayta ti insuro daydiay a Dory kenka, ha? Naturedkan a sumungsungbat, a. Gapu ta naumaak metten, Philip. Makauma ti kasta. Ti panagkunam siguro, ket sika laeng ti mabambannog. Pudno kadi ti nadamagko, Philip? Masansan kano met ti panag-apayo ken Melissa nga asawam? Asino ti nangidanon kadakayo, Nanang? Asino koma pay? Dagiti kaarrubayo a. Dagiti kaarrubami a Marites? Saan a nasayaat a bugbugkawam ti asawam no saanna a maaramid amin a maaramid iti uneg ti balay. Kasano a saanak a agunget ket nabambannogak a nagtrabaho? Kasdiay pay laeng met ti madanonak. Uray asino met a, talaga ketdi a simmanut daydiay a Melissa. Saan met a kasdiay a sigud ket. Wen a, ta awan pay ti anakyo nga asikasuenna idi. Isu a maaramidna ti trabaho iti uneg ti balay. Ita nga addan ti anakyo, kurangen ti orasna para kadagita a banag. Rasonna dayta, Nanang. Ammok nga irasrasonna laeng ti ubbing tapno saan nga agtrabaho. Kayatna ti agbiag a kasla dunia. Ay, kamaudiananna, nakadalusak met laengen. Agyamanak manen iti tulongmo, Mari Dory. Naimbag kunam a, ta no kasta a saanka a busy ket um-umayka ditoy balay. Wen a, nagdalanak ti rigat a pagdaldalanam ita, Mari Melissa. No awanka, diak ammo ti aramidek, Mare. Addaak laeng ditoy no kasapulam ti tulongko, Mare. Ne, ne, mabisinsa metten ni Bibi, Mare. Padidiem pay. Budtoy ngaruden, Mare. Ay, wen gayam. Diak nakita ni lakaymo, Mare. Rimmuar kadi? Diak ammo no sadino ti nagturonganna. Day off na ita, ngem saan met a nagpakada kaniak. Ibagakto kenkuana a padasenna ti agbati ditoy balay tapno ammona ti rigatna. Ay, wen a, Mare. Ngem kumpletoen pay ti usaren ni Baby tapno adda didienna ken kanenna no kasta nga awanka ditoy balayyo. Agawidakon, Nanang. Ti bilinko kenka, a, dimo bugbugkawan wenno kabkabilen ni baketmo, anakko. Diak maikari dayta, Nanang. Ay, nawaw. Awan a no kastaka. Amangan no mauma ni Melissa kenka. Taoak met a mabambannog. Saan met a mabalin a siak ti mangaramid iti amin. Isu ngarud a pagtinnulonganyo. Anusam a, ta damo nga anakyo dayta. Sigurado a maikawa met ni baketmo. Saan met laeng a robot ni Melissa, anakko. Saannak a maawatan, Nanang. Sika ti saan a makaaw-awat, Philip. Ti kunam siguro, ket nalaka ti trabaho iti uneg ti balay. Narigat ngata ti aggunay no adda ubing. Ania laeng met ti agluto, aglaba, ken agdalus. Kasano ngarud no ibaga ni Melissa nga agsinnukatkayo? Sika ti agbati idiay balayyo, ta isu ti agtrabaho. Kabaelam ngarud? Kabaelak a. Dayta laeng aya. Naglaka, Nanang. Ay, nawaw. Nalaka ti agsasao no saanmo pay a napadasan, Philip. Dimo ammo ti rigatna. Nasayaat met ta nagawidkan, Philip. Adda napateg a pagsaritaanta. Ania daydiay? Sinuroannaka manen ni kumarem iti kalokuan idi awanak? Dika agsao iti kasta. Ngamin, ni Mari Dory ti tumultulong kaniak tunggal awanka ditoy balay. Oho. Tapno mapadasam met, sikanto ti agbantay inton sumaruno a bulan. Wen a, dayta laeng aya. Agsinnukatta. Sika met ti agtrabaho, ta siak ti agbati ditoy balay. Nalaka gayam, a. Ay, nawaw. Narigat kenka, a, ta pagbalinem met ngamin a komplikado ti amin. Ania ti kunam, Pare Philip? Saanka nga agtrabaho inton umay a bulan? Wen, pare. Ni baketko metten ti agtrabaho. Ania? Siak ti agbati idiay balay tapno ammona met ti rigat ti agtrabaho. Ay, wen met ketdi a, tapno padasenna met, pare. Ipagarupna siguro a nalaklaka ti makipordia ngem ti agyan iti uneg ti balay. Ay, nawaw, mindset dagiti babbai, pare. Agrubbuatakon, lakay, sikan ti makaammo ken ni baby. Nasken a masapaak, ta masapa met a manglukat ti laundry shop a pakipordiaak. Wen a, awan parikut iti dayta. Adda ti gatas idiay ref. Adda met iti lamisaan ti insaganak a kanenna. Insurok metten no ania ti aramidem. Basic. Ay, nawaw. Agrubbuatka ketdin no agrubbuatka, Melissa. Itay pay nga agpakpakadaka. Ala ngarud, innakon. Sikan ti makaammo ditoy balay. Kumustakan, Pare Philip? Makabannog, Pare Bobby. Agsangsangit pay ni baby. Mabisin sa met, pare. Pinadidik met itayen, pare. Ay, amangan no kurang, pare. Pinakanko payen, ngem di met latta agsardeng nga agsangit. Ay, dayta ketdin a, pare. Tulongannak man. Amangan no adda mai-advice mo dita. Ay, nawaw. Ay, pasensiakan, pare, ngem awan mai-advice ko kenka. Diak pay napadasan ti kasta. Ania? Apayen, Philip? Ania ti mapaspasamak dita, oy? Apay a kasta unay ti sangit ni baby? Diak ngarud ammo, nanang. Itay pay, isu nga inawagankayo. Saan met ngamin a sungbatan ni Melissa ti cellphone-na. Amangan no busy iti trabahona a. Ditoy man ti apok. Dakayo man pay ti makaammo, nanang. Diak ammo no ania ti aramidek. Ay, unaykan, Philip. Saanmon sa met a sinuksukatan ti diaperna. Ha? Kasla napunno met ngamin piman. Ay, mabiit la ngarud, nanang, ta alaek ti wipes ken diaper. Makitam dayta. Simmardengen. Saanen nga agsangit. Nakaturog payen. Mabalin kadi a ditoykayo pay laeng, nanang? Apay koma? Dakayo pay la ti makaammo ken ni baby. Ta amangan ken agdigosak man met. Saanka pay a nangan? Saan pay, nanang. Saan met ngamin a maibati ni baby. Kunak man no kunam a nalaka laeng. Narigat met gayam. First day pay laeng, ay na, kasla diakon ammo ti ar-aramidek. Matarantaak no kasta nga agsangit ni baby. Ita, ammomon, narigat ti agunay no adda ti ubing. Ammok a narigat ti makipordia. Ngem narigat met laeng ti trabaho iti uneg ti balay, anakko. Isu a maawatam koma ni baketmo no saanna a maaramid amin. Addakayo met gayam, nanang. Ania ti ar-aramidenyo ditoy balay? Ay, inawagannak ngamin ni Philip, Melissa. Apay kano? Saan kano met ngamin nga agsardeng nga agsangit ti anakyo. Ania? Sa la nagsardeng idi addan ni nanang. Idi sinukatan ni nanang ti diaperna, kunam a, Philip. Sika ketdi met. Mabalin kadi nga agsaritata, baket? Maipapan iti ania? Siak lattan ti agtrabaho. Sikan ti agbati ditoy balay. Kunak man no basic laeng kenka ti agyan ditoy balay. Narigat met gayam. Apay sika, saanka a marigatan a makipordia? Siempre, makapabannog. Ngem maanusan a, ta kasapulan met nga agtrabahoak tapno adda ti kanentayo. I-last mo itan a bulan, baket. Kalpasanna, siakon ti agtrabaho. Kasaritakto ni nanang tapno adda katulongam. Amangan no mataktak pay ni nanang. Nasaysayaat met laeng no adda ni nanang tapno adda mangasikaso ken baby no adda aramidem. Uray twice a week nga umay no isu. Ala, sika ti makaammo, ngem kitaem a, diak kayat a bugbugkawannak manen. Wen kadi, baket, pasensiakan. Kamalik daydiay. Saanen a maulit. Promise. Ay, nawaw! Kas agasawa, maawatanyo koma dagiti pagkurkuranganyo iti tunggal maysa. Aglalo no saan met a naigagara. Awan ti trabaho a nalaka. Narigat met laeng ti makipordia. Ngem no agtinnulongkayo, pamiliayo ket nasayaatto ti pagbanaganna. Well, papagayam, Ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ayna wow! Iniyurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ayna wow! Programa a pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ayna wow! Naimbag nga orasyo, papagayam. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ayna wow! Agrubbuatakon, Tatang. Sadino ti papanam, Lalaine, anakko? Iti ayan da Mari Trixie. Adda kano ipaaramidna ita, Tatang. Kabaelam kadi pay, anakko? Wen, Tatang. Awan pay ngamin nabirokak a pagtrabahuak, isu nga anusak pay laeng ti makipordia kadakuada. Wen met ketdi a, awan met mabalinantayo. Ay, addanto latta, Tatang. Saan pay nga ita, ngem ammok nga addanto. Ala, sika ti makaammo, anakko. Aywanam ti salun-atmo, ta ni narigat no sika ti agsakit. Ay, wen, Tatang, didak pakadanagan. No mabisinkayo, adda naluto a makan idiay kusina. Nakabaybayagka met nga aglaba, Lalaine. Ay, pasensiakan a, Mari Trixie. Nasugat ngamin ti ramayko. Agawaam ta ni aniat' orasen. No agtudo inton malem, di saanen a mamagaan dagita. Ay, siakon ti makaammo, Mare. Dika madanagan. Masiguradok a mamagaan dagiti kawesyo. Rumbeng laeng. Gelgelem a naimbag dagita, a? Wen, Mare, dika kadi madanagan. Ala, ituloymo ti ar-aramidem tapno malpasen. Diak kayat ti nabuntog. Naawatam. Aga-alas 11 met gayamen, Trixie, baket. Pinagmeriendam kadin ni Mari Lalin? Saan pay, Adam, lakay. Ayna wow. Apay a saan pay ket no alas 11? Saan a mabalin nga agmerienda dayta a Lalin, agingga a saan pay a nalpas ti ipapaaramidko kenkuana. Sika ketdi met, baket. Kasano no mabisin gayamen ket matalimudaw dita? O di sika met laeng ti agparikut. Kabaelanna dayta. Ania la unay ti pagdanagam aya? Pakanem met ngamin piman a, tapno adda pamigsana nga agtrabaho. Sapay adu ti impalabam kenkuana. Di bale a, ta pordiaek ngarud. Wen, bayadam ti panagtrabahona. Ngem, panunotem koma met ti salun-at ti tao. Agurayka. Apay a concern ka la unay kenkuana, a? Wen a, ta ammok ti rigat ti maysa a babaonen. No dimo kayat ti mangted iti merienda, siakon ti mangted. Agasem ngay dayta a tinapay ken prutas? Ayna wow. Tapno adda pamigsa diay tao nga agtrabaho, a? Kasano a makatrabaho a nasayaat no mabisbisin met? Inton saanna nga aramiden a nasayaat ti trabahona, agungetka. Kissayam dayta, dika agsaysayang iti makan. Agsaysayang met nga ibagbagam dita. Kanen ngarud ni Mari Lalin, itay pay nga agtrabtrabaho. Ngem, dimo met pameriendaen. Unayka met piman, baket. Naimbag a, ta maanusanna ti makipordia kadata, uray kastaka. Saan met a libre ti panagtrabahona. Mamin-ano aya nga ibagak kenka a bayadak met? Aglisika man ketdi iti dalanko, baket. Ammom, Mari Cora, immay ni Lalin idiay balay iti kalman. Ania ti inaramidna iti ayanyo, Mari Trixie? Ania koma pay? Immaynak laba a. Pinagdalusko met laengen a. Kunak man no nakaturpos dayta iti panagadalna. Short course laeng ti nalpasna, Mare. Ania? Mano ngay ti it-itedmo a tangdanna, Mare? 350 laeng. Iti kasdiay a kinaadu ti trabahona? Wen, isu a talaga a makatipidak no isu ti ayabak nga agtrabaho. Ne, mayat a. Saan a nareklamo, Mare? Siempre, siak laeng met ti mayat a mangtangdan kenkuana. Kasaritakto man no kua, ta umayto met aglaba ken agdalus ditoy balay. Ibagakto lattan kenkuana inton madamdama. Dumagasak iti ayanda, ta itedko ti tangdanna. Makatipidka met no kua a, Mare. Adtoyen ti tangdanmo a nagtrabaho idi kalman, Mare Lalen. Ha? Oh, apay a dimo awaten? Dimo kayat? Ay, amangan no mabalin a nayunam ta 350, Mare. Ta pakurangem pay laeng ti yaw-awatko a kuarta. Naglaba ken nagdalusak ngamin, Mare. Di la mabalin a 500 lattan. Awatem ketdin. Agyamanka pay ketdi a, ta adda ti itedko. Kurang met ngamin ta yaw-awatmo, Mare. Ay, awanen ti adu pay a sao. Awatemon ta agdardarasak. Ay, wen gayam, mapankanto iti ayan da Mari Cora no kayatmo ti makipordia kenkuana. Adda kano met ti ipaaramidna kenka. No kayatmo a. Mano ngay ti intedna a tangdanmo, Lalen, anakko? 350 laeng, Tatang. Ay, nawaw. 350 laeng? Dayta ngarud, Tatang. Kurang manen ti inted ni Mari Trixie. No kasta met laeng, dikan mapmapan iti ayanda. Ay, an-anusakak a. Ta awan met ngarud ammok a dadduma a mabalinko a pagtrabahuan. Ngem ni, luklukuendak met. Sapay la koma a ta adda metten ti mabirokam a mayat a pakipordiaam, anak. Kurang ti 350 a tangdan no kasta ti trabaho. Nakunana pay ngarud a mapanak kano iti ayan ni kumarena. Ngem diakon kayat, Tatang. Amangan no kurangto manen ti itedda a tangdanko. Anusam laengen ti agsapul iti dadduma a pagtrabahuam. Tay koma husto ti itedda a tangdanmo, anakko. Intedmo kadin ti tangdan ni Mari Lalen, Trixie, baket? Wen, nalpasen. Kitaem a, amangan no doblem manen nga ikkan. Agruam diay tao. Mano ti intedmo? 1,000. Siguradoka? Ay, nawaw. Ania't panagkunam kaniak aya, Adam? Ulbod? Salsaludsodek laeng met, baket. Apay aya a sensitive ka? Isu la a kanayon ti sangkadamagmo. Makauma! Oh, kunak met ngamin a sika ti masalawko ditoy kalsada, Lalen. Madam Virginia? Ah, wen, siak daytoy. Kumustakan? Pagtrabtrabahuam ita ngay? Makitangtangdanak laeng, madam. Aglaba ken agdalus. No kasta ngarud, saan a permanente ti trabahom? Ah, wen, madam. Nasayaat met ngarud no kasta. Sikanton ti pordiaek no kua. Ha? Saankayon nga agsubli idiay abroad, madam? Saanen. Nan, isuratmo man ketdi ti cellphone number mo tapno nalaka a maawaganka. Kua, madam, awan cellphone ko. Diak met ngamin ammo ti agusar iti cellphone. Sige. Siakto laengen ti mapan iti ayanyo. Saankayo met siguro a nagakar? Wen, madam, iti sigud latta a pagnanaedanmi ti ayanmi ita. Mayat ti isemmo a nagawid, Lalen. Addan pagtrabahuak, Tatang. No kasta, nag-apply ka idiay sentro. Saan, Tatang. Malagipyo kadi ni Madam Virginia? Virginia? Ay, wen, malagipkon. Isu ti pakipurpurdiam a sigud, saan kadi? Wen, Tatang, nagawiden ditoy Pilipinas. Saan kano metten nga agsubli idiay abroad. Ket kunana, siakto kano ti tangdananna. Ay, ket nasayaat a no kasta, anakko. Sigurado nga itedna ti husto a tangdanmo. No isu ti bossko, sigurado a makaurnongak, Tatang. Maiparenovatekonto toy kallapawtayo. Agkapeka pay, Madam Virginia. Manang wenno anti, kunam lattan. Nairuamak met ngaminen iti madam. Sika ketdi met, Lalin. Ay, wen gayam, immayak ta kayatko nga ibaga a mabalinmon ti agrugi nga agtrabaho kaniak inton sumaruno a lawas. Ha? Nagpartak met a na-renovate ti balayyo a, madam. Wen a, ta narugian sakbay a nagawidak ditoy lugartayo. Ay, nawaw. Nagsayaaten no kasta, madam. Saanen a masapul a mapanak iti ayan da Manang Trixie. No ania ti ipapaaramidko kenka idi, isu latta ti aramidem ita. Manayonan laeng ti trabahom no malpasen ti sari-sari store-ko. Agrubbuatakon, Tatang. Nasken a masapaak, ta adu kano ti maaramid iti ayan da Madam. Sige. Agan-annadka, anakko. Diyo liwliwayan ti mangan a, Tatang. Wen, marabiianka kadi? Sigurado a sakbay pay a rumabii ket paawidennakon ni Madam, Tatang. Nasayaat a tapno saanka a marabiian unay. Dita laeng met asideg ti waiting shed ti ayan da Madam, Tatang. Asideg laeng daydiay. No sumadotkayo ditoy balay, sumurotkayo kaniak idiay. Saan a bale, maawatanto ni Madam. Ammok ti ugalina, ta napadaskon ti nagtrabaho kas babaonenda idi. Koma a, ngem masadutak met a magmagna. No kasta ngarud, ditoykayo lattan balay a, Tatang. Ay, sibuganyo ketdi dagiti sabong dita ruar. O, agmeriendaka pay, Lalin. Ay, nasapa pay met, Madam. Umayka ketdin, narigat ti mabisinan. Ket no kalkalpasko laeng itay a nangan, Madam. Awanen ti adu a sao. Umaykan, tapno adda pammigsam nga agtrabaho. Agyamanak la unay iti kinaimbagyo kaniak a, Madam. Wen a, ta nagagetka met ken ammom ti ar-aramidem. Ala, agtugawkan. Agyamanak, Madam. Ay, wen gayam, no manglukat ti sari-sari store-ko, inaldawkanton nga um-umay ditoy balay ta sika ti agbantay. Ay, awan ti parikut iti dayta, Madam. Kaykayatko manen a, awan ti masayang nga aldawko. Kasano gayam ti sueldom? Inaldaw kadi nga itedko? Sika lattan ti makaammo, Madam. No ania ti desisionmo, okay laeng kaniak. Ay, nawaw, agdua a lawasen a saan nga im-immay daydiay a Lalin. Naurnongen ti malabaan. Addan sabali a pagtrabahuanna. Ania? Nakitak nga adda iti ayan da Madam Virginia idi naminsan nga aldaw. Panagkunak, idiayen nga agtrabaho. Nangruna pay ita nga agsari-sari store met gayam ni Madam. Kasano ngaruden dayta? Asino ti aglaba ken agdalus ditoy balay? Anusam nga aramiden a. Ania ngay ngarud? Amangan no dakkel piman ti ited ni Madam a tangdanna. No kastoy laeng a kanayon, Tatang, makaurnongak a talaga. Ay, dakkelen dayta a sueldom, anakko. Wen ngarud, Tatang, in-inutek ti gumatang iti semento a mausar ditoy balay. Saanen, agurnongka ketdi iti para iti bagim. Siempre, ipa-renovate-ko toy balay tapno mayatton ti buyana, Tatang. Ken tapno saanen a masapul nga agaramatta iti timba no kasta a matutudo. Parikut met laeng no agtedted ti bubong. No kasta ti kunam a, ket adda kenka dayta, anakko. Ngem ne, kitaem a, Siguraduem nga adda mabati a para kenka. Wen, Tatang, adda latta met a. Ni, sika met gayam, Mari Trixie. Ania ti ar-aramidem ditoy balay? Umayko laeng koma saludsoden no apay a saanka metten nga um-umay idiay balay, Lalen. Kinapudnona, iti ayan da Madam Virginia ti pagtrabtrabahuak ita, Mare. Ania? Kasta lattan? Dimon kayat ti agtrabaho kaniak kalpasan ti amin? Ay, mangmangankami met, Mari Trixie. Saan nga umanay a pagbiaganmi ti tangdan nga it-itedmo kaniak. Sa pay kanayon a kurang ti iyaw-awatmo. Lugiak met, Mare. Naa, ta naturedkan a sumungsungbat ita. Ibagbagak laeng ti pudno, Mare. Siempre, taokami met. Ibirokmi met a ti pagbiaganmi. Nakaiggamka laeng iti kuarta, limmastogkan. Pwe, rupat kuarta! Nabayag sa metten a saan a napnapan ni Lalin idiay ayanyo, Mari Trixie. Wen ngarud, Mari Cora, iti ayanda ti naggapuak ita. Ania? Nalastogen ita, Mari Cora. Nalastog nga agsasao. Dakkel laeng ti tangdanna ken ni Madam Virginia, limmastog metten. Ay, nawaw. Saan met a nasayaat ti kasta nga ug-ugalienna a, Mare. Adda pay nakitak a semento iti paraanganda. No kasta, agpa-renovate-da iti balayda. Ha? Siguro, a. Saanko a sinaludsod, ta diak magustuan ti panagsasaona itay. Kunam lan a sino? Adda laeng pagtrabtrabahuanna ken nakaiggem laeng iti kuarta, rimmuar metten ti dakes nga ugalina. Saanka ibagam iti limmastog, sika, Trixie? Apay a? Limmastog a talaga daydiay a Lalin, lakay. Apay kadi? Madlaw met iti panagsasaona. Napanak iti ayanda itay, ket ay na talaga a limmastogen. Amangan no ibagbagam ti kasta ta dina kayat ti makitangdan kenka, baket. Saan a. Isu laeng ngamin ti nadlawko kabayatan ti panagsaritami itay. Sika ketdi met, baket. Kumkumporme manen ti ar-aramidem nga istoria. Ket pudno met, saan nga istoria tupo-tupo daydiay ta pudno ngarud. Ammokon dayta nga style-mo, baket. Siguradoak a nasakit ti nakemmo, ta saanmon a mauto ni Mari Lalin ita. Nangruna ket addan natalged a trabahona, ken dakkel sa pay ti sueldona. Oho, nakaiggem laeng iti kuarta, limmastogan. Agsardengka man sika, Trixie. No nasakit ti nakemmo ta saanmon a mauto diay tao, agtalnaka lattan. Saan ket a dayta agar-aramid iti istoria ti aramidem. Dimmanon kaniak ti agwarwaras a damag maipapan kenka, Lalin. Ania a damag, madam? Limmastogka kano idi nakaiggemkan iti kuarta. Dayta met ti sangkaibaga ni Mari Trixie kaniak, madam. Simmadutak ngaminen a mapan iti ayanda, ta kurang met ngarud ti it-itedna a tangdanko. Inan-anusak laeng idi a, ta awan met sabali a pagtrabahuak. Ngem dika agpapaapekto. Aggagetka ketdi tapno rumang-ay met ti adda a kasasaadyo ken ni tatangmo. No para kaniak, husto laeng ti inaramidmo. Amintayo ket agkasapulan iti kuarta. Isu a mabirok a talaga. Agyamanak ta maawatandak, madam. Saanak met a sumadut no husto laeng ti it-itedna a sueldok. No aniaman ti imarmarites daydiay a Trixie, dika agpapaapekto. Maumanto latta. Nasakit laeng ti nakemna kenka, gapu ta saannakan a mauto ita, ta addan trabahom ken addan kuartam. Agyamanak, madam. Aramidek ti amin tapno mapadasan met ni Tatang ti narang-ay a panagbiag. Dumtengto latta dayta, Lalin. Dimo laeng liwliwayan ti agkararag tapno ikkannaka ti Dios iti pigsam nga agtrabaho. Iti kasta, maragpatmo dagita nga arapaapmo para iti pamiliam. Ay, nawaw! Dika agpaapekto iti dakes a sao ti padam a tao. Itultuloymo latta ti aggaget tapno ti biagmo ket agprogreso. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ayna wow! Inurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ayna wow! Programa a pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ayna wow! Naimbag nga orasyo, papagayam. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ayna wow! Itay pay a dika matagtagarid, Biring, baket? Nauneg ngarud ti pampanunotek, lakay. Ania dayta a pampanunotem aya? Ania ngata no tumarayak met a kagawad ditoy lugartayo, lakay? Ayna wow, saan man a kumkumporme ti mapampanunotmo nga aramiden sika? Saan met siguro a dakes no ipadasko met, lakay. Ania koma ti ammom maipapan iti kasta a banag, baket? Awan a, ngem kasano ngay no mailaw-an a mangabakak? Adu met ti am-ammok a kalugarantayo. Ti dadduma, followers ko pay iti Facebook. Wen, adu ti gagayyemmo. Ngem kabaelam ngarud ti agserbi. Al-aldawam manen ti agtagtagainep, baket. Ne, sika met gayam, Mari Biring. Ania ti masapulmo? Adda napateg nga ibagak kenka, Mari Siasia. Ania dayta, Mare? Mano nga aldaw metten a nagpampanunotak, Mare. Ania dayta, kunak? Tumarayak met inton umay nga eleksion. Ania ti kunam, Mare? Padasek man met ti tumaray kas maysa a kagawad ditoy lugartayo, Mare. Sika ketdi met, Mare. Saan a nalaka ti agbalin a public servant, Mare. Tumarayka kas maysa nga opisial tapno agserbi, saan a tapno agpabanglo iti naganmo ken agtugtugaw idiay barangay hall. Ania diay nangngegko, Manang Siasia? Tumaray met kas kagawad ni Manang Biring? Ay, wen kano met. Ayna wow, kabaelanna aya? Ay, diak man ammo iti kumarek. Kumkumporme ngarud ti mapampanunotna. Adda met mayat a negosiona. Ay, ayna, ni Manang Biring a talaga. Apay, nalaka aya? Kasta met laeng ti kunak kenkuana, ngem kasla desidido met. Amangan no ti ammona ket agistoria ken agtugtugaw la laeng iti barangay hall. Ay, diak man ammo iti kumarek, Francis. Ne, sika met ti lumabas, Mari Biring. Sadino ti papanam? Saan kadi a naibagak kenka ti planok, Mari Siasia? No kasta, talaga nga ag-apply-ka, Mare? Wen a, saanak nga agul-ulbod, Mare. Iti saan nga agbayag, addanton ti kumarem a kagawad. Ay, umasidegka man kaniak, Mare. Agtagtagainepkan sa met. Ayna wow, grabeka met, Mari Siasia. Kasla saan met a kumare ti pangibilbilangam kaniak no kasta laeng. Ay, saan met a kasta, Mare. Ayna, Mare, dika nagpalawag. Ammok a dinak met laeng kayat a suportaran. Isu a kastaka. Ngem okay laeng. Uray saannak a suportaran, adu met dagiti makaam-ammo kaniak. Pagpanunotam koma pay a naimbag, Mare. Nadagsen met laeng ti responsibilidad dagiti kagawad. Saan nga ay-ayam dayta, Mare. Ay, nawaw. Sadino ti naggapuam, Biring, baket? Nag-applyak a, lakay. Ay, nawaw. Ania ti inaplayam? Ikampanianakto a. No kasta, talaga gayam a kayatmo met ti agtaray kas kagawad ditoy lugartayo? Wen, lakay. Adu ti gagayyemko ditoy lugartayo. Kayat a sawen dayta, sikatak ditoy lugartayo. No sikatka, o, dinalaka laeng ti mangabak. Unaykan, baket. Ti la mapampanunotmo metten. Maan-ano ngamin aya no ipamaysam laengen ti atensionmo iti negosiom? Ay, ket ipadasko met a. Imbes a konkontraennak, tulongannak ketdin, lakay. Dimo kayat daydiay, no mangabakak, di kanayonto met a mainayon ti naganta iti listaan dagiti makaawat iti ayuda. Ania? Desididoka kadin iti dayta a plano, Mare Biring? Wen, kunak la ngaruden, Mare. Adtoy ti flyersko. Agam-ammota, ngem ikkanka latta tapno adda basaem, Mare. Ay, mayat nga agpayso a, Mare. Ngem kabaelam ngata? Saan a parikut dayta, Mare. Nalaka laeng met ti trabaho nga agtugtugaw. Ay, saan a mabalin ti kasta, Mare. Ay na, siakon ti madanagan kenka. Ania koma ngay ti pagdanagam, Mare? Adu ti followersko, kunak la ngaruden. Sure win daytan, Mare. Saan a dayta ti kayatko a sawen, Mare. Ammok met ketdi a sikatka ditoy barangaytayo. Ngem, ammom kadi ti aramidem no bilang man ta mangabakka, Mare? Ay, ket adalekto latta a, Mare. Ti napateg ita ket mangabakak. No mangabakak, o, di nasaysayaat manen. Kanayonton a mainayon ti naganmo iti listaan ti makaawat iti ayuda no kua. Kasaritayonto man ni Biring, Nanang. Apay ti anakko, Rene? Tumaray kano met kas kagawad ditoy lugartayo, Nanang. Ania? Kayatna met ti agserbi? Madanaganak ngarud. Amangan no ti ammona ket agtugtugawda laeng idiay barangay hall. Ay, ay, ay! Agar-aramid daydiay a Biring! Adu kano ngamin ti kabarangayantayo a gayyemna. Ken ti dadduma, followers-na kano iti Facebook. Isu a sigurado a sure win. Ay, ay, ay! Saan met a basta-basta ti agbalin nga opisial ket. Sa maysa, ania ngay ti ammo diay anakko? Kaawan pay met experience-na. Dayta ngarud, Nanang. No mangabak, di ibasto laeng dagiti tattao no dina ammo ti ar-aramidenna. Ania manen ti napanunotmo aya, Biring, anakko? Apay kadi, Nanang? Adda kadi ti parikut? Tumarayka kano met kas maysa a kagawad ditoy barangaytayo. Ay, wen, Nanang. Ikampanianakto kadagiti kukumareyo, a. Adda ngarud planom para iti barangaytayo? Awan pay, Nanang. Ngem adu ti followers-ko iti Facebook. Kaaduan met laeng kadagiti kabarangayantayo ket gayyemko, Nanang. Ania? Iti saan nga agbayag, kagawadakto met, Nanang. Saan nga ay-ayam ti kasta a banag, anakko? Saan aya nga isu ti uso ita, Nanang? Uray awan ti ammom no adu ti followers-mo, mangabakka latta. Diay dadduma, adu ti followers-da. Ngem talaga met piman a kabaelanda ti agserbi, anakko. Padasek met a, Nanang. Dikay kumontra ta no mangabakak, number one ti naganyo iti listaan dagiti makaawat iti ayuda. Ay, ay, ay! Talaga nga ibabainnak no kasta laeng, anakko. Umadanin ti eleksion, lakay. Nasken a sumurotak kadagiti kakaduak nga agkampania. Adda kenka dayta, Biring, baket. Di bale a, ta no mangabakak, addanto pakairanudanyo, lakay. Adda kenka no kasta ti kayatmo. Saanka nalapdan. Rumbeng laeng. Iti ania koma ngamin a gapu a lapdannak ngay, imbes a suportarannak? Madanaganak laeng. No mailaw a mangabakka, Amangan no dimonto ketdi ammo ti ar-aramidem. Ay, awanen a. Anianto ngay ti maitulongmo iti barangay no kasta? Uray awan ti ammok no adu ti followers ken am-ammok, sigurado a mangabakak latta. Wen, ammok nga adu ti am-ammom a mangibutos kenka. Ti salsaludsodek, no ania ti kabaelam nga aramiden para iti pagsayaatan ti barangaytayo. Panagbubutosen inton umay a Lunes, Manang Siasia. Wen ngarud, kinasaritanakon ni Kumare Biring. Apay kano, Manang? Inayonko kano iti listaan dagiti ibutosko. Kunak man no adu dagiti am-ammona a mangibutos kenkuana. Isu pay latta kano met a ti butosko. Ay, nawaw. No siak ti nangibaganna iti dayta, ket diak aramiden. Iti ania koma a gapu? Siempre, ibutosko met ti ammok a kabaelanna ti agserbi. Ay, ti dakes ngamin iti dadduma, pagbalinenda nga ay-ayam ti eleksion. Uray pada a kasla dida ammo ti ar-aramidenda. Naturedda nga agaplay. Ay, korek, Manang. Isu a datayo a botante, wise tayo koma. Ibutostayo latta di ammotayo a responsable. Sikat man wenno saan, ti napateg, responsable. Mano ti panangilakom iti baboymo, Nanang? Ay, nawaw. Pangusaram iti baboy, Biring. Pag-blowout ko, Nanang. Ammok ngaminen a maysaak kadagiti mangabak kas kagawad ti barangaytayo. Ania? Siempre, sikatak met ditoy lugartayo. More friends, more followers, more botos. Ay, no siak laeng ti saludsodem, saanka nga ibutos, anakko. Saanko met nga iyimut ti suportak. Ngem no maipapan iti panagtaraymo kas kagawad, saanak nga umannugot. Awan ti planom, ngem kayatmo ti agbalin a kagawad. Ay, nawaw. Kas nakunako, Nanang, ipadasko laeng. Isu met ti uso ita. No kasta laeng ti kapanunotam, anakko, sayangto ti botosda kenka. Nangabakka talaga ni Manang Biring, Manang Siasia. Ay, wen ngarud, sikat ngamin piman ditoy lugartayo. Sapay la koma ta ammona ti ar-aramidenna, ken sapay la koma ta adda maitulongna iti barangaytayo. Saanen nga isu ti pagsaritaanta. Amangan ketdi no mailaw-an a lumabas ket mangngegna, gumuranto ketdin. Ay, nawaw. Pudno met ti bagbagata, Manang Siasia. Narigat ti agsasao ita panawen, Francis. Amangan no datao pay ti mapadaksan. No saan la a sikat dayta, alanganen met ket a mangabak. Agsardengkan. Amangan ketdi no panunotenna a basherta. Nangabakka met, baket. Ay, nawaw, ammokon dayta, lakay. Awan pay ti resulta ti eleksion, ngem ammokon a maysaak kadagiti mangabak, lakay. Isaganamon ti bagim. Saan a mabalin nga agtugtugawka laeng iti barangay hall. Depende a, lakay. Na, ania ngarud ti kayatmo? Agsueldoka nga uray awan met ar-aramidem? Mabalin latta a no kayatko. Ay, nawaw. Dayta ketdi. Apay ngamin aya a madanaganka unay, lakay? Siak met ti agtrabaho ket. Agar-aramidka la iti pakaibabainam. Anianto laengen ti ibaga ti padam a kagawad no dimo ammo ti ar-aramidem idiay? Padasenda laeng ti agreklamo. Talaga nga aglalabankami a. Ay, unayen, baket. Ket, sika met nga Kagawad Biring, ayannan ti impaaramid ni Kapitan kenka? Saan pay a nalpas. Ay, nawaw, ket no nabayagen nga impaaramidna daydiay. Unayka metten, makaurayka a. Saan a mabalin ti kasta nga ar-aramidem a. On process ngaruden. No dimo ammo ti aramidem, agpasuroka. Saan a kasta. Anianto ngay ti maibaga dagita nangibutos kenka no kasta laeng, Biring? Ti kayatmo sa met ket agtugtugawka laeng ditoy barangay hall. Umayak man, Mare Shasha. Saankayo kadi nga ag-report idiay barangay hall, Mare? Masadutak a mapan. Sa maysa, nagadu ti ipapaaramid ni Kapitan. Diakto pay ammo ti dadduma. Ay, ket sursuruem a, Mare. Di bale a, ta adda met dagiti dadduma a kagawad. Isudan a ti mangaramid. Ket sika ngay? Kagawad latta a, Mare. Nagturedka nga ag-apply kas kagawad. Sa ita, dimo ammo ti ar-aramidem, Mare. No ammom laeng, Mare, ap-apaennakon dagiti padak a kagawad. Ay, dikan agreklamo, ta kinayatmo met dayta, Mare. Ap-apaendaka a, ta talaga a dimo ammo ti ar-aramidem, Mare. Ania ti maimbaga ni Manang Biring kenka, Manang Shasha? Isu diay kasarsaritam itay, saan kadi? Ay, wen, Francis. Nagadu kano nga ipapaaramidda kenkuana. Apaen pay kano dagiti padana a kagawad. Ay, ket anusanna a, ta awan met ti nangpilit kenkuana a tumaray kas kagawad. Adu laeng ti am-ammona a mangibutos kenkuana. Apay just aya? Ay, ammo pay no ania ti mapaspasamak ditoy lubong, Francis. Adu ti kayatna nga agserbi. Ngem diak ammo no agserbi ngata ti gagarada wenno adda pay sabali. Tumpak! Isu nga agpanunottayo a botante. Datayo met laeng ti ayanna no maminsan. Gapu ta sikat, ibotostayo metten. Saan met ketdi nga amin. Ta adda met piman dagiti sikat nga ammoda ti ar-aramidenda. Adda laeng dagiti sumagmamano a kas ken ni Mari Biring ti mindset-na. Ay, makapa-stress gayam ti agbalin nga opisial, lakay. Ay, nawaw. Apay nga agreklamoka? Apay nalaka ngamin? Wen a, ngem nalabes metten ti kastoy. Nagadu pay a mapagmimitingan dita. Adu pay a report a maaramid. Apaendak payen dagiti padak a kagawad. Talaga a makangngegka a no dimo ammo ti ar-aramidem. Maysa met dayta a kapitan. Nagadu nga ipapaaramidna. Ay, agtungpalka a, ta mabaybayadanka met. Dika agsadutsadut, baket. Ay, nagrigaten aya ti kastoy. Tay kunada ngarud, politics is not for everybody. Isu a no ammom wenno alanganenka iti kabaelam, dimon panggepen ti tumaray kas opisial. Agpanunotka iti maminribo no adda maaramidam a pagsayaatan ti barangaytayo. Ay, nawaw! Saan a nalaka ti trabaho ti maysa nga opisial. No ammom a dimo kabaelan, dimon ipilit. Kadatayo met a botante, agbalintayo a wais. Ibotostayo dagiti kabaelanna ti agserbi, sikat man wenno saan. Ti napateg ket adda ti maaramidanna a pagsayaatan ti barangay. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Iniyurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ay, nawaw! Programa a pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ay, nawaw! Naimbag nga orasyo, papagayam. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Kumusta ngay, Pare Pepito? Nagawid kadin ni Trining nga anakmo? Awan pay ngarud, Mari Rosita. Saanmi metten a makontak. Adu kadi ti innalana a badona, pare? Wen, Mare. Atapenmi nga amangan no nagtalawen. Apay met a kasta ti inaramidna? Ket nagpatulongkayo kadi iti barangay? Nagreportakon, Mare. Sa pay agad-adal ni Kayla nga anakna. Dayta ngarud ti pagparikutak. Dina pinanunot ti masakbayan ti anakna. Basta nagtalaw lattan. Awan met kunana nga agpakada. Awan kadi ti nobiona a mabalin a pakitarayanna, pare? Awan met ammok, Mare. Ay, sapay la koma ta nasayaat ti kasasaadna no sadino man ti ayanna ita. Kumusta ngay, Nanang? Nagawid kadin ni Mari Trineng? Ay, awan kano pay, Carmen, anakko. Ay, nawaw. Sadino ngay ti napnapananna? Saan met laeng nga ammo ti pamiliana. Ngem adu kano ti innalana a badona. Atapenda a nagtalaw ti kumarem. Nagtalaw? Apay kano? Dayta ti saantayo nga ammo, anakko. Ni laeng kumarem a Trining ti makasungbat iti dayta a saludsodmo. Ay na, no sadino met a ti napnapanan daydiay a tao. Amangan no nagtalaw tapno maitarayanna dagiti utangna. Ay, saan met siguro, anakko. Amangan no adda pay ti dadduma a makagapu. Ay na, Nanang, utang la ketdi ti maysa a makagapu no apay a nagtalaw daydiay a Mari Trining. Awan kadi pay ni Nanang, Lolo? Awan pay, Kayla, apok. Sadino ngata ti napananna? Saan metten a makontak. Nauman sa metten kadata, Lolo. Ay, saan met siguro, apok. Amangan no adda laeng parikutna. Saan met ngata a solusion ti panagtalaw? Dika madanagan. Saantayo nga agsardeng agingga a mabirukantayo ni nanangmo. Kailiwkon ni Nanang, Lolo. Awan sabali a maaramidantayo ita no di agkararag. Sapay la koma ta adda iti natalged a kasasaad ni nanangmo, apok. Saan kadi pay nagawid ni Manang Trining, Manang Carmen? Awan pay ngarud, Jake. Ay, nawaw. Sadino ngatan ti ayanna ita? Makabulanen a saan a nagpakpakita. Amangan no adda metten nakitarayanna a foreigner, a? Ania? Amangan no adda foreigner a nakitarayanna, kunak. Ay, saan met siguro a maaramid ni Manang Trining ti kasta, Manang Carmen? Siempre, kayatna met laeng tapno matakasanna ti utangna kaniak. No kasta, saan pay gayam a nakabayad ni Manang Trining kadakayo? Uray ti utangna iti lending, saan pay a nabayadan. Ngem ne, nagtalaw ketdi. Pinanunotna koma a saan a solusion ti parikut ti agtalaw. Koma a, ngem saan met. Ay na, talaga a mabusorak. Inrigrigatak ti kuarta nga impabulodko kenkuana. Sa ita, itarayanna laeng. Ay, nawaw. Naimbag a bigatmo, Auntie Carmen. Gumatangak man. Ania manen ti umaymo gatangen, sika, Kayla? Asin laeng, Auntie Carmen. Dayta laeng? Wen, Auntie. Ay, ta ngiwatmo, Carmen, anakko. Marurodak ngarud, Nanang. Ay, nawaw. Iti ania manen a gapu? Adtoyen ti gatgatangem nga asin. Agyamanak, Auntie Carmen. Pumanawkan iti sangoanak. Dimo dadaelen ti aldawko. Apay a pagpupudotam diay ubing a? Bigbigatan nga agbugbugkawka. Maasarak ngarud no makitkitak, Nanang. Adda kadi basol diay ubing kenka, a? Tunggal makitkitak dayta a Kayla, Malaglagipko ti panangluko ni Mare Trining kaniak. Agingga ita, awan pay ti text-na no kaano a makabayad. Ania ngay piman ti ammo ni Kayla no maipapan iti dayta a banag? Basolna kadi no nagtalaw ni nanangna? Ay, basta! Dimo iramraman diay ubing, anakko. Kaasi met. No asino ti nakabasol wenno nakautang, isu ti singirem. Ay, nanang, no diyo ammo ti marikriknak, dakkel ti kuarta nga inutang daydiay a Mare Trining kaniak. Ammok a nasakit ti nakemmo, ta nagtalekka iti kumarem. Ngem saan a nasayaat nga iramanmo ti anakna. Ay, husto, nanang. Agsardengkayon. Adtoyen ti impagatangmo nga asin, Lolo. Agyamanak, apok. Kumitaka man kaniak? Ah? Apay kadi? Nagsangsangitkan sa met. Ha? Saan met, Lolo. Dika nagulpod ta madlaw met. Ania't napasamak kenka aya, apok? Ay, awan, Lolo. Okay-ak laeng. Siguradoka? Wen, Lolo. Sige, mapanakon iti salas. Adda pay aramidek nga assignment-ko. O, sige. Ayabankanto no maluto ti nateng a sidaenta, apok. Ania diay naistoria ni Auntie Rosita kaniak a binugtawam kano ti anak ni Manang Trining, Manang Carmen? Ay na, no ammom laeng, Jake. Ti ania, Manang? Maistresak unayen. Ta saan metten nga agpakpakita dayta a Trining kaniak. Nagtalaw ket saan pay a nakabayad iti utangna. Ay, nawaw. Dayta kadi ti makagapu no apay a pagpupudotam ni Kayla nga anakna? Wen, talaga a marurodak iti dayta a Mari Trining. Ha? Maammoak laeng no sadino ti ayanna ita. Padasem nga i-text a, Manang. Sigurado a nagsukaten daydiay iti number. Daydiay pay laeng met. Unayen ti kasta nga inaramidna. Dayta ngarud, kunakto met ngamin. Utang ti maysa a makagapu no apay a nagtalaw. Ikararagantayo laengen a. Sapay koma ta malawlawagan ti panunotna ket agawidto met laeng. Ne, sika met ti lumabas, Kayla. Umayka man pay. Ha? Apay kadi, Auntie Carmen? Saanyo kadi pay a nakontak ti nalaing nga inam, a? Saan pay, Auntie. Ibagam ti pudno kaniak. Saanmi nga ammo no sadino ti ayanna ita, Auntie. Amangan met no ilemlemmengyo laeng. Saan a pudno dayta, Auntie. Ibagam ti pudno kaniak, ta dakkel ti utang ni nanangmo kaniak. Agraman ti utangna iti lending, saanna pay a nabayadan. Diak ammo ti ayanna ita, Auntie. Isu nga ibbatanyo koman ti imak. Ulbod! Saan koma a siak ti pagpupudotam, Auntie. Ta awan ammok maipapan iti dayta a banag. Saanko met a pagayatan ti panagtalaw ni Nanang. Nay, sika met gayam ti masalawko iti dalan, Kayla. Apay nga agsangsangitka, balasangko? Inungtannak ni Auntie Carmen, Nana Rosita. Ay, unayen dayta a tao. Kurangna laengen a kabilennak, Nana. Nay, naan-ano tatakiagmo? Limmabbaga met. Dimo ibaga ni Auntie Carmen ti nangaramid iti dayta. Wen, Nana. Ni Auntie Carmen nga agpayso. Ania? Awan ti ammok a basolko, ngem kasta unay ti ungetna kaniak, Nana. Pudno met a saanmi nga ammo ken ni Lolo no sadino ti ayan ni Nanang ita. Ala, bay-am, basang. Kasaritakto dayta nga antim. Saan a maiparbeng ti kasta nga ar-aramidenna. Apayen, nananoka kayla, apok? Ni Auntie Carmen, Lolo. Ay, nawaw. Apay ni Auntie Carmen? Kasta unay ti ungetna kaniak. Impagarupna nga ilemlemmengta ni Nanang kadakuada. Ania? Dayta ti pudno, Lolo. Mapanak itay, dayta met laeng. Apay a sika ti guraenna ket ni nanangmo ti nakabasol kenkuana? Basol ni Nanang. Basol ni Nanang no apay a siak ti gurguraen ni Auntie Carmen ita. Adu ti utang nga intarayanna. Wen, adda utang ni nanangmo ken ni Auntie Carmen. Ngem saan nga umno a rason dayta tapno saktannaka ni Auntie. Saanmo met a basol ti basol ni nanangmo. Apay met a kasdiay ti inaramidmo iti takiag ni Kayla, Carmen? Talaga a naibusen ti pasensiak, Nanang. Idi pay nga ur-urayek ti bayad dayta a Mari Trining. Ket masapul kadi a saktam ti anakna? Ania ngay ti ammotayo? Amangan no ammoda ti ayan dayta a Trining, ngem dida laeng kayat nga ibaga. Ania? Ay, saan a konsentidor ni Pari Pepito, anakko. Uhu, pangngaasim a. Dimo iramraman ti anak ti kumarem. Dimo iraman, ta saanda a pagayatan nga agtalaw ti kumarem. Ti kumarem ti nakautang ken nakabasol kenka. Dayta koma ti kanayon a laglagipem, anakko. Mabalin kadi nga agsaritata, Carmen? Awan ti nasken a pagsaritaanta, Tata Pepito. Maasianak la unay iti apok. Kaniak ngay, saankayo a maasian kaniak. Intarayan ti anakyo ti utangna kaniak, Tata. Diyo ammo ti stress a pagdaldalanak ita. Maawatanka. Saanko met a kunkonsentien ti panagtalaw ni Trining. Ti kaniak laeng ket dimo koma iraman ti anakna. Dimo iraman ni Kayla nga apok ta awan basolna. Nabayagen nga agur-urayak, Tata. Nabayagen nga ur-urayek ti bayad dayta a Mari Trining. Dika madanagan. Ipakaammokto kenka no maammoanmi ti ayanna ita. Sikanto ti number one a pangibagaak. Ngem pangngaasim koma ta dimon iraman diay ubing iti ungetmo iti kumarem. Adda met laeng basolmo, Manang Carmen. No apay ngamin a kasdiay ti inaramidmo iti takiag ni Kayla. Ha? Kurang pay daydiay tapno makabalesak iti daydiay a Trining, bakla. No kayatmo ti makabales, ni Manang Trining a ti birokem. Isu ti singirem, saan ket a ti anakna. Maysaka met, dika makaaw-awat. Ti basol ti ina, ket saan a mabalin nga ipasam iti anakna, manang. Ala man ngarud, sapulem ni Mari Trining, ta iyumaymo ditoy balay. Ti taek laeng, a. Ania ngata met ti mariknam no adda kalokuan nga inaramid ni Nana Rosita, ket sika met ti guraen dagiti tattao? Maragsakanka kadi, ha? Iti ania koma a gapu ket awan met basolko, a? Ania ngarud ti makunam? Maiparbeng kadi a ni Kayla ti pagsasawam? Husto laeng kadi nga isu ti pangipapasam iti pungtotmo iti kumarem a nakautang kenka, ha, manang? Mabiit laeng, tumayen. Trining? Pasensiakayon, Tatang. Mana, sumrekka, anakko. Maka. Pasensiakayon a, Tatang. Pasensiakayon no saanak a nagpakpakada kadakayo. Pasensiakayon no saanak a nagaw-awid iti mano a bulan. Sadino ti napnapanam aya, anakko? Pinadasko ti nagtrabaho iti adayo a lugar, Tatang. Kasta unay ti danagmi idi naammoanmi a nagtalawka. Uray dagiti nakautangam, makaungetda ta intarayam kano ti utangmo. Dayta ti makagapu no apay a nagawidak, Tatang. Adda metten bassit nga urnongko. Mabayadakon ida. Maragsakanak unay ta nakaawidkan, Nanang. Kailiwka unayen. Kailiwka metten, Kayla, anakko. Isu a nagawidak. Ammom, Nanang, siak ti pagpupudotan ni Auntie Carmen. Ay, nawaw. Adda kadi basolmo kenkuana? Ti utangmo kano kenkuana, Nanang. Saanmo pay a nabayadan. Ania? Mariknak a kaguranak unay ni Auntie Carmen. Uray awan met dakes nga naaramidak. Siak ti pagipappapasanna iti pungtotna kadakayo, Nanang. Pasensiakan a, anakko. No saanak a nagtalaw, saan a mapasamak ti kasta kenka. Mare Trining? Wen, siak daytoy, Mare Carmen. Ay, nawaw, makapakigtotka met, Mare. Kaaw-awidko laeng, Mare. Immayak, ta bayadakon ti utangko kenka. Ay na, agyamanak la unay no kasta, Mare. Agyamanak ta nakalagipka. Talaga a kasapulak met ti kuarta ita. Pasensiakan a, Mare. Okay laeng, Mare. Ti napateg kaniak ita ket nagpakitakan. Sadino ti napnapanam iti mano a bulan, Mare? Nakipordiaak iti sabali a lugar, Mare. Ket pagyamanak a, ta iti uneg ti mano a bulan ket adda met bassit naurnongko. Ay, no nagpakadaka koma, Mare, saanak koma a na-stress. Nairamanko payen ti anakmo iti pungtotko. Basolko, Mare. Basolko ta pimmanawak a saanak a nagpakpakada. Inton sumaruno, dimon ul-uliten ti kasta a, Mare. No awan pay ti maibayadmo iti utangmo, dimo panunoten ti agtalaw. Agpakadaka latta a tapno ammomi met. Wen, Mare, saanen a maulit. Ay, wen gayam, Mare. Paumayemto man ni Kayla ditoy balay. Kayatko ti bumawi kenkuana. Ta dakes met piman dagiti naisawsawangko iti kallabes. Ay, nawaw! Dimo itarayan ti utangmo. Makisaritaka a nasayaat kadagiti nakautangam. Ta makaawatda met no makitada nga ar-aramidem ti kabaelam tapno makabayadka. Kadakayo met nga agpapautang, diyo iraman dagiti inosente a kabagian dagiti nakautang kadakayo. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ay, nawaw! Programa a pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ay, nawaw! Naimbag nga orasyo, papagayam. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Nakasangbiaga ti intedmo a kalakama. Ta gustuem payen nga uray no pakatayak. Ay, nawaw! Nalaingka met kaya koma ta bali? Ay, kuana, pare. Apay, kadi la nga mangngeg ti mala Janno Gibbs a bosesko, pare? Ay, wen, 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 wen. Wen ngarud, Pare Bonjing. Ay, sus. Nalaingaka koma ta, pare. Nangruna no nabartekak. Immal-aldawan, ngem addakayo manen ditoy sirok ti mangga nga agin-inum, Bonjing, Emilio. Ay, wen, Nana Lucia. Ag-happy-happy kami man ken ni Pare Emilio. Ay, nawaw. Ag-happy-happy nga. Apay, diyo kadi ammo a makadisturbokayo iti kaarruba? Nagpipigsa dagiti bosesyo. Saan a bale, ta awan met dakes nga ar-aramidem, Nana. Naragsakkami ngarud, ket. Nita, sapay nana, nana. Manang kunam a. Ammom met a balasangak pay laeng, nana kunkunam ketdin kaniakon. Aya? Inaldawkayo nga agin-inum. Sapay kumanantakayo iti nagpipigsa. Uray koma met no saan a silang. Ni Nana Lucia man. Este, Manang Lucia, kunak man laeng. Amangan man no dayta labayagmo ti silang ti panagdengngegna. Isu a kunayo a silang ti kantami, uray saan met. Ay, basta, isardengyon ti aginum ditoy sirok ti mangga, ta makadisturbokayo. Maturogak itay, ngem nakariingak gapu iti panaglalaawyo. Apay ngamin aya a maturogkayo ti aldaw, nana? Este, manang, gano rabii met ti oras ti pannaturog? Wen met kamin, Manang Lucia. Rabiikay maturog, saan ket nga aldaw. Ay, didak man suroan dakayo a dua. Basta, isardengyo ti aginum ditoy asideg ti balayko. Naawatanyo? Bagbagaamto man diay asawam, Ayda. Dandanik la paramanan itay ket. Ni, apay, ania kadi manen ti inaramid ni Bonjing, Nana Lucia? Manang kunam met a, Ayda. Manang, saan a nana. Ha? Addada iti arubayan ti balayko nga agin-inum. Nakaar-ariwawada ken ni Emilio. Ania? Imbes a makainanaak iti aldaw, saan a, ta inaldaw met ti kaaddada iti sirok ti mangga nga agin-inum. Uray koma met no saanda nga agpukkapukkaw nga agkankanta. Bay-am ta bagbagaakto ni Bonjing, manang. Ibagak a saandan nga agin-inum idiay arubayan ti balaymo. Wen, ket agyamanak unay, Ayda, adingko. Kagapgapu laeng ni Manang Lucia ditoy balay, lakay. Nakalalaawkayo kano ken ni Emilio idiay mismo nga arubayan ti balayna. Nawaw, agkankantakami laeng met ken ni Pare Emilio, baket. Arsagig met daydiay nga babbakitan nga. Makadisturbokayo met ngamin a talaga ket, Bonjing. Isu nga isardengyo koman ti panagin-inumyo ken ni Emilio. Ay, awan makapagel iti panag-inummi ken ni Pare Emilio, Ayda. Kuartami met ti igatangmi ti arak. Nagbannoganmi man. Isu nga awan ngarud karbengan ti uray asino a mangpasardeng kadakami nga aginum, naawatam. Bonjing. Sumardengkan, Ayda. Amangan no diak makapagteppel ket sika pay ti pagdas-alan ti pungtotko iti daydiay a baket Lucia. Ania? Baak ngamin ket isu a kasdiay. Agraraman a maawagan iti manang uray bakbaketanen. Ha? Ayda. Nagmayat metten ti pul-oy ti angin. Maimasko ti maturog no kastoy. Nagpresko kunam man. Ay, iladko man ketdi tapno maunnat ti siketko. Ay na, mayat a talaga. Sigurado a makaturogak a dagus no kastoy. Singsing ni aya nga indatong ko biagko. Ay, pare! Diak magusto dayta kanta, pare! Ay, ania ngarud ti kayatmo, pare? Diay man alak, pare. Ay, nawaw. Nabartek manen da Bonjing ken Emilio. Ay, dagiti awanan bain. Talaga a disturbo dagita a tattao. Pay man! Hoy, Bonjing! Emilio! Talaga a natangken ti uloyo, ania? Adda met aya nalukneng nga ulo, Manang Lucia? Agpapadatayo met laeng, natangken ti ulona. Disturbokayo iti pannaturogko. Agin-inanaak ngem nakalalaawkayo. Ay, ket pumanawka dita balaymo no dimo kayat ti madisturbo, Manang Lucia. Ay, nawaw, ta siak pay ketdin nga akinbalay ti papanawenyo. Apay ngamin aya a ditoy pay a rubayanko ti umayyo pagin-inuman? Kayatmi ngarud ditoy ta presko ti angin, Nana. Este, Manang, kakaykaywang ngamin. Ay, nawaw! Pare, ituloyta ketdi ti agkanta, pare. Wala, wala, wala. Ay, ala, sika man ngarud ti kumanta. Iruarmo man ti mala Freddie Aguilar a bosesmo, tapno saan a marengreng ni Manang Lucia. Salbagkayo ketdi! Talaga a natangken ti uloyo. Inton kuan, ipapukanko la ket ngarud aminen dagitoy kaykayo tapno awanen ti presko a pagiinumanyo. Ay, nawaw. Alas 10 met gayamen iti rabii. Diak metten napupuotan ti oras. Ti nasayaat, maturogakon. Sapaekto laengen ti agriing inton bigat tapno malpasko dagitoy lesson plan ko. Pare, maymayaten dita paginumanta, Pare Emilio. Wen, pare, maymayaak paset ditoy. Nabalin ken nanulawag ya. Da Manong Bonjing met ken Manong Emilio dagidiay. Ay, nagpipigsa ti saoda. Ay, nawaw. Kasanoak pay itan a makaturog no adda met nabartek dita a rubayan? Sapay tumanaol dagiti aso. Ay, in the stars in the sky. Ay, nawaw. I'll be there. Awan. Talaga a diakon makaturog no kastoy laeng. Makasingada met iti pannaturog. Sapay rabrabiin. Ay. Apo aya. Ne, nasapaka met, Leni. Ay, wen, Manang Lucia. Talaga a sinapak ti rimmuar, ta dumagasak man pay dita ayan da Manang Aida. Ay, nawaw, bigbigat ngem suyaabka met a suyaab, adingko. Apay, napuyatanka a nagaramid kadagiti lesson plan mo? Talaga a napuyatanak, Manang. Ngem saan a dagiti lesson plan ko ti nakapuyatak, no di ket gapu kadagiti artek ken ariwawa a kaarruba. Da Bonjing kadi ken Emilio ti dakdakamatem, Leni? Ay na, hustoka, Manang Lucia. No kasta, agpadata iti parikut, adingko. Nagpipigsa ti bosesda, nangruna no kasdiay a nabartekdan. Ay, isu ti nakapuyatak, Manang. Umanistorya ken kumanantada idi rabii idiay arubayan ti balaymi. Ania ngata aya ti kasayaatan nga aramidenta tapno saanen nga agsursor dagidiay a tattao? Wen ngarud a, Manang, makadisturboda met unayen. Dida ammo ti makikaarruba. Namin-anok idan a binagbagaan, ngem awan met latta. Agsubli-sublida latta iti arubayan ti balayko. Nakasaritam kadi ni Manang Aida, Manang Lucia? Wen, imbagakon ti maipapan iti panaglalaaw da Bonjing ken Emilio. Ngem kasaritam latta met a. Bareng marengreng ket bagbagaanna ti asawana. Apay, Leni, nasapaka met nga immay ditoy balay, adingko. Kasla napateg ti gagaram a. Ay, talaga a napateg, Manang Aida. Ania dayta ngay? Bagbagaanyo man met diay asawayo, Manang. Ni, apay kadi? Ania manen aya ti inaramid ni Bonjing? Ay na, Napuyatanak gapu iti nagpipigsa a bosesda, Manang. Sapay ipukkapukkawda ti agkanta. Uray koma met a no saan a dis-orasen ti rabii. Ay, kinapudnona, dayta met ti maysa a parikutko, adingko. Masursuronakon iti asawak gapu iti kanayon a panagin-inumda ken Emilio. Sapay awan dengdenggenda. Naibaga met laeng ni Manang Lucia a kanayon met laeng ti kaaddada iti arubayanna. Wen ngarud, immay met laeng idi ditoy balay, ket iriririna ti maipapan iti dayta. Ay, no apay ngamin a masapul nga agsursurda, ket nalawa met ditoy arubayanyo a paginumanda, Manang. Wen ngarud a, ngem dika madanagan, adingko. Bagbagaakto manen ni Bonjing apaman nga agawid. Agyamanak a, Manang Aida. Sapay koma ta denggennaka. Ta no saan, talaga nga i-reportkon ken ni Kapitan. Ha? Makadisturbo met ngamin unayen. Isu a bagbagaam koma diay asawam, sakbay a maladaw ti amin, Manang Aida. Husto koma metten ti panagin-inummo, lakay. Nagadun ti umay agrekreklamo ditoy balay. Ah, ania ti rekreklamoda? Disturbokayo kano iti rabii. Ania? No apay met ngamin a masapul nga agsursurkayo no kasdiay a mabartekkayon. Dikay la agtalinaed ditoy balay. Kaslakay tay saan a makaanak a pusa iti kasta nga aramidenyo. Ay, nawaw. Idiamon ti agbartek, ta amangan no makaalaka pay iti sakitmo iti kasta nga ar-aramidem. Ha! Arang is life nga rummuar kami. Dinak kadi lapdan nga uminum ta kuarta met ti gatangko iti arak. Diak met dawdawaten kenka, baket. Wen a, ngem nakababain met ti kasta nga ar-aramidenyo ken ni Emilio. Uray koma met no saankayo nga agsursor iti balbalay no kasdiay a rabii. Makadisturbokayo met nga agpayso iti turog. Pare, adu pay ti arak, pare. Uminumka laeng, pare. Ay. Adu ti pundota ti Agin-inum manen ni Bonjing ken ni Emilio dita sangoanan ti balay. Inton mabartekda, sigurado nga agsursurdanto manen iti balbalay. Mababainakon kadagiti kaarruba nga umay agrekreklamo iti inaldaw ditoy balay. Kitaek man no dida pay laeng agnakem iti napanunotko nga aramiden. Pare, Makitam kadi ti limmabas? A sino, pare? Kasla adda limmabas a nakapuraw, pare. Awan met a kitak, pare. Amangan met, palpatam laeng, pare. Aginumta ketdi. Adtoy ti basom, pare. Kargaakon. Oops. Pare, buerangaw, pare. Talaga nga adda nakitak a nakapuraw a limmabas iti masikiganta. Uhu! Dika man met, pare Bonjing! Nabartekka sa met. Isu a dila makitkita. Puy, pare, pudno ti bagbagak. Wenno namindua limmabas. Diak la imbagbaga itay a, sa ammok ket parparmatak laeng. Kasla, pare, pare, agsubli-subli met ti loko. Ay, nawaw. Umadda ni ngaminen ket ti karkarawa. Ay, este, karkararua, kuna koma, a. Wala na. Umadda ni nga agpayson ti pista dagiti natay, pare. Wen, pare, panagluluar dagiti naiwala a kalalua, isu a mabalin a pudno ti nakita. Ay, nawaw, ania ngata no umalista iti paginuanta, pare? Diakon kayat iti arubayan da Lene. Dimo ibaga, mabutengka, pare. Saan met, pare, saan met. Umalista lang. Idiay ayan da Nana Este, Manang Lucia. Imbag idiay, presko ti anginna no kastoy nga rabii, pare. Nalawlawag pay idiay, ta adda silaw iti arubayanna. Ala, mapantayo. Oh, makitam? Maymayat ditoy arubayan ni Manang Lucia, kunakto, pare. Wen nga agpayso, ania? Malaksid a lallawag. Presko pay ti anginna, pare. Na, iwasto manen ti aginum no kastoy laeng. Wen a, mayat ti aginum ditoy. Aha. Ne, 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 apay ngay? Pare, pare. Apay ngay nga ageddep aglukat metten ti silaw? Wen ngarud. Ay, ay, ay. Mapunpundisa met ti silaw ni Baket Lucia. Ay, ay, nagluko. Sa pay naglamiis ti pul-oy ti angin, pare. Ay, agurayka, agurayka. Mayat laeng. Ta mapanko kitaen diay switch ti silaw, pare. Amangan met no nalukay laeng. Pare, sumurotak, pare. Mabutengka sa met, Pare Bonjing. Saan, pare? Kaduaankan iti kasta, nabibiit, pare. Apay nga ngarud a nakaiggamka kaniak, pare? Pare, adda manen nakitak a limmabas a nakapuraw, pare. Uhu! Tumaldaka met, pare. Butbutngem laeng ti bagim ka. Pudno ti bagbagak, pare. Talaga nga adda. Pare, adda lalia, pare. Awan ngarud. Ito nga. No adda, di nakitak koman. Adda kunak la ngarud, pare. Lalia, pare, pare, pare. White lady, pare. Adda lalia. Adda ta lalia. Umayen, pare. Tumaritan, pare Emilio. Taray, Bonjing! Taray! Pare! Ay, ay, sus! Adda met nakapuesto ti nakapulaw a limmabas. Ay, ay! Umayka, Emilio! Ay, nakapatpati! Oy, Pare Bonjing! Oy, pare! Dinak italayan! Pare! Ulayannak! Al-alia, kunam, lakay? Wen, baket. Nakakitak iti al-alia idiay arubayan da Leni. Idi immaliskami iti arubayan da Manang Lucia, adda met laeng idiay. Oho, amangan met no parparmatam laeng dayta, lakay. Saan, baket. Mamatika kadi kaniak. Talaga nakitak. Adda al-alia iti arubayan da Leni ken Manang Lucia. Diak la mamati iti al-alia, Bonjing. Amangan no bartekyo laeng ken ni Emilio dayta. Isu a kunayo a nakakitakayo iti al-alia. Oh, saanak unay a nabartek idi rabii, baket. Isu a nalawag a nakitak ti agkaralabas nga al-alia. White lady siguro daydiay, ta nakabistida iti puraw. Ay, ket idiam ngaminen a ti uminum iti arak, lakay. Ha? Awan met laeng nasayaat nga ited ti arak iti bagi. Dumadael laeng iti salun-at. Makadisturbokayo pay iti kaarruba. Isu nga idianyon ti uminum, Bonjing. Narabiianak metten a napan nangipastor kadagiti dengguenko. Sigurado nga agur-urayen ni Pare Emilio idiay balayna. Nalutona met siguron ti pulutanmi. Agawaak ti magna. Iti kasta, makasangpetak a dagus idiay balayna. Ay, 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 kasla adda sumarsaruno kaniak. Ay, Diyos ko. Ay, amangan no ti al-alia manen dayta. Sapay, naglamiis ti pul-oy ti angin. Ay, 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 susama. Ay, parparutangko pay ti magna. Ay, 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 sus, Apo. Kasla sinigen ti al-alia iti balikudak. Builoak. Tumarayakon! Tarayak! Aray! Baket? Sadino ti ayanmo? Tulongannak man! Pangngaasim! Annayko! Annay, annay! Ne, apayen? Annayko. Naan-anoka, lakay? Kapitpitakka man. Aray. Ken, na, apay ngay nga ap-aprosam ti sakam? Annay. Apay, agan-anoka? Agpilay-pilayka met a magna. Annayko. Nagsakit ti sakak, baket. Nalligos ket naman, eh. Tulongannak man. Inta ipailot ken ni Tata Fausto. Apay ngamin aya, naan-anoka, Bonjing? Kua, naitublakak, baket. Ha? Kasanoka a maitublak ket patad met ti pagpagnaam a mapan idiay talon? Kinamannak manen ti diaske nga al-alia. Ay no, permi a butengko, baket. Kunak no saan a pudno ti al-alia. Ngem pudno met gayam a talaga. Nakita dagiti dua a matak. Talaga kinamaknak. Ha? Ay, diakon uminum iti arak, baket, diakon kayat. Saanen a talaga. Diak met nagsursuro iti rabii. Mabutengakon. Anay, oh. Anay, ti sakak talaga. Naut-ot la unay, baket. Anay, oh. Ah? Gung-gunam. Anay, oh. Mabutengka met la gayam iti al-alia. Effective a talaga ti napanunotko. Ala na, tulongannakon. Tumanamitimkami dita. Mapanta iti ni Tata Fausto. Tapno mailotnan ti nailigos a sakak. Diak kayat ti mapilay, baket, please. Ah, ay, wen lakay. Mabiit laeng ta alaek ti lana iti siledta. Unay. Agbalonta, ta amangan no awan manen lana ni Apo Fausto. Mayat a talaga ti napanunotko. Nagbestidaak iti purang. Sakto inugedan iti pintor a nalabbasit. Kampay idi, maysaak nga al-alia. Dayta ti maganab ti bartek a nalaing nga agsursor ken disturbo kadagiti kaarruba. Agnakemka met ngata itan, Bonjing. Kasta ti inaramidmo, anakko? Wen, nanang. Ay, makakatawaak ngarud, gapu ta permi ti taray ni Bonjing ken ni Emilio idi inaramidko ti kasdiay. Ay, nawaw. Takrotda met gayam. Wen ngarud. Kasta unay a tarayda, nangruna ti asawak. Talaga a mabuteng, nanang. Al-alia laeng gayam ti katapatda. Sigurado a saandan a mapan agsursor iti arubayan dagiti kaarruba gapu ta mabutengdan, nanang. Ay, hustoka met ketdi a, anak. Ta nay, nakababain kadagiti agrikreklamo a kaarruba. Ay, wen ngarud, nanang. Isuda ti parikut ditoy barangaytayo. Isuna laeng a, ta agingga ita ket limteg sa pay ti nailigos a saka ni Bonjing gapu iti panangkamatmo kenkuana. Wen a, ngem saan a bale. Agimbagto met laeng daydiay, nanang. Ti napateg, inkarinan a saanen nga uminum iti arak. Ay, ket effective ngarud a talaga ti inaramidmo a, anakko. La unay a, nanang. No inuraynanto pay la ngamin nga adda dakes a mapasamak kenkuana santo agnakem. Ay, nawaw! Ditay koman urayen nga adda dakes a mapasamak kadatayo, satayonto agnakem. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ay, nawaw! Programa a pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ay, nawaw! Naimbag nga orasyo, papagayam. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Lakay, sika man pay laeng ti agluto. Nabanbannogak ngamin a talaga. Ay, nawaw. Agpadata a baket. Kinapudnona, itay pay a kayatkon ti agilad. Nabannogak met a nagbagbagkat ken nagmaneho. Sapay mabisinakon. Uray siak ngarud, mabisinak metten. Agkakapsutak pay ketdin a. Agorderka la ngaruden iti kanenta, lakay. Wenen a. Ta ne, awan met igastata nga agluto. Agpadata met a nabannog, baket. Ala, agorderka ngaruden a. Ta ne, mabisinakon a talaga. Wen, ania ti kayatmo a kanen aya? Ta isu ti orderek. Makaammokan, lakay. Basta diay makabsog a. Aduem ti orderem, ta kanenta agingga inton malem. Sige. Mabiit laeng ngarud, ta mangkitaak, baket. O ket, kumusta ngay met ti businessyo, Mare Leni? Ay ket, mayat a, Mare. All goods. Ay, nawaw. Sana all a, Mare. Kanayonak a dumagas idiay puestom. Ngem kanayonka met nga awan. Wen a, ta kanayonkami met a rummuar ken ni lakayko, Mare. Adu ngamin dagiti orders nga idel-delivermi. Sabali a talaga no big time kan ania, Mare. Kanayonkan a busy. Ay, nakunamon, Mare Presi. Ay, diak pay ngaruden masango ti agluto, aglaba, ken aglinis idiay balay. Ay ket, mangalakayo ngaminen a iti babaonenyo. Iti kasta, adda mangaramid kadagita, Mare. Ay, wen ania? Apay a diak napanunot dayta? Nasaysayaat met laeng no adda babaonenyo. Iti kasta, dikan agparikut kadagiti matrabaho iti uneg ti balayyo. Nangruna ket kasta a makumikomkayo iti negosioyo. Hustoka, Mare. Kasaritakto man nga agpayso ni Paul maipapan iti dayta a banag. Baket, awan sa metten pagbadok a rummuar? Nausarko aminen. Ay, agpadata a, lakay. Naurnongen nga agpayso ti malabaan. Awanen isuotta. Ay, ket aglabaka pay a, baket. Satanto manen agi-deliver inton bigat. Ay, saan. Sayang met ti maganansiata ita nga aldaw, lakay. Ania ngata no mangalata laengen iti babaonen? Iti kasta, adda met laeng mangasikaso ditoy balay. Mabalin met, baket. Isuna laeng ta isu pay manen a susueldoanta. Ay, saan a balin a, lakay. Ti napateg, adda mangaramid kadagiti trabaho ditoy balay. Ta ni, talaga a diakon masango ti aglaba ken aglinis. Wen met ketdi a, malag-ananta nga agpayso no adda babaonen. Agpabirokakto man ken ni Mare Presi. Total, isu met ti nangi-suggest a mangalata iti babaonen. Ay, ket wen a. Ibagamto kenkuana, ta diay nagaget ti birokenna. Wen, lakay. Ala, isaganam ngaruden dagiti malabaan, ta mapanmo pay laeng ipa-laundry kabayatan nga awan pay babaonenta. Ay nawaw. Siak ti mapan agpa-laundry. Ket wen a. Asino ngay koma ti ibaonmo? Siak? Ay, kua, saan, baket. Isu met la ti kunak. Siak ti mapan agpa-laundry. Ala, agawaam ngarud, ta ni, ag-deliver-ta pay inton madamdama. Nalag-an met ti trabahom ditoy balay, Manang Biron. Agluto, aglaba, ken aglinis. Saanka met a marigatan nga aglaba, ta automatic met ti washing machine. Ay, wen, madam, awan parikut iti dayta. Nairuamakon kadagiti trabaho iti uneg ti balay. Kabaelak amin dagita nga aramiden. Dikay madanagan, ta ammok ti ar-aramidek, madam. Nasayaat met ngarud, Manang. Talaga ngamin a diakon masango ti agtagibalay, gapu ta ad-adu metten ti orasko iti negosiomi. Ay, wen a, madam. No adda ngamin negosioyo, masapul nga ikkanyo iti oras. Iti kasta, saankayo a malugay. Ha? Ay, kua, lipatenyon ti imbagak, madam. Sorry. Saanak gayam a rumbeng a makibiang kadagita a banag. Ay, sadino ngay gayam ti pagturogak, madam? Ti kayatko a ket adda koma bukodko a siled. Dika madanagan, ta talaga nga adda bukodmo a siled, Manang Biron. Ala, umayka ta isurok kenka ti agbalin a siledmo. Ay, nawaw. Sige, madam, tapno makainanaak man met, be. Medyo nabannogak ngamin ket iti biahe. Ammoyo met a naggapuak pay idiay probinsia. Aggelgelkayo met, Manang Berot. Nay, dakayo met gayam, Sir Paul. Apay nga aggelgelkayo, kunak? Usarenyo ngamin ti washing machine. Iti kasta, saankayo a marigatan nga aglaba. Ay, kua, saanen, sir. Maymayat met laeng no igelgelko. Iti kasta, maikkat a nasayaat ti rugi. Wen a, ngem nagadu ti labaanyo. Adda pay ules ken bedsheet. Saan met ket a narugit unay dagiti murengmi. Mabayagankayo dita no saanyo nga usaren ti washing machine. Dikay madanagan, sir. Kabaelak daytoy. Ala, ala. Dakayo ti makaammo, manang. Ngem no mabannogkayo, usarenyo lattan ti washing machine. Nabibiit ti aglaba, ta automatic ti washing machine, manang. Umaykayo, ta isurok no kasano ti ikastayo. Ay, saanen, sir. Ammok dayta nga opereten. Kabaelak daytoy kunak met, sir. No problem. Don't worry. I can manage. Hello, Manang Biron. Hello, madam. Nakaawagkayo met. Apay kadi? Manglutoka man iti banana cue. Imbag la a meriendaenmi inton sumangpetkami. Ay, wen a, madam. Ania oras aya ti panagawidyo? Tapno ammok a tantiaen ti oras ti panagluto. Ilutom itan, manang. On the way kamin. Sige ngarud, madam. Sige, manang. Bye. Bye. Ay, imbag laeng ta adda ni Manang Biron. Saantan a panunoten no kasano ti agluto, aglaba, ken aglinis idiay balay. Wen ngarud, baket. Dakkel met a katulonganta ni Manang Vero. Adda naluto a makan no agawidta. Wen a, makainanata metten a dagus kalpasan ti panagdeliverta. Saantan a problemaen ti agluto no sumangpetta. Wen a, malaksid nga adda aglaba ken aglinis, mabantayanna pay ti balay, kabayatan ti kaawanta. Apaghusto ti isasangpetyo, madam. Kalkalpasko laeng nga inluto ti imbilinyo a banana cue. Sambutenyo ti pudotna, ta isu ti kaim-imasanna. Nagtimplaak metten iti juice-yo, madam. Ay na, agyamanak unay, Manang Biron. Sige, isaganam ngaruden ta ni mabisinakon. Wen, madam. Oh! Adtoyen ti banana cue, madam. Ay, nawaw. Nagadu metten dayta a banana cue, manang. Kayatmo a sawen, inlutom amin diay saba? Ay, wen a, madam. Imbanana cue-k amin ti dua a sapad a saba. Ay na, nagadun ngay? Asino ngay ti mangan kadagita? Nagadu, sayang met no saan a maibus. Diyo met ngamin imbaga a bassit laeng ti ilutok, madam. Kunak a no ilutok amin ti dua a sapad a saba nga adda iti fruit basket. Ay, nawaw. Ammom met a datdatayo laeng ditoy balay, manang. Ammom met a tallotayo laeng. Maibustayo ngarud ita dayta nakaad-adu a banana cue. Baket, ipalagipmonto man ken ni Manang Veron dagiti bado a nakauper idiay ruar. Nalipatanen sa met, eh. Ania a bado, lakay? Ay, ket dagiti badota. Mano nga aldawen a nakauper idiay. Amangan no madadael gapu iti kinabayagnan a nakauper iti sabon ken danum. Ibagam, ta palpasennan a labaan, ta ne, naurnong manen ti murengta. Kasta aya? Diak met nakita ti ibagbagam a bado, lakay. Ay, unaykan. Adda iti paglablabaan iti malikudan ti balay. Inka kitaen, agame, tapno ammom met ti ibagbagam. Sige, mapankonto kitaen inton madamdama, lakay. Inka kitaenen, ta amangan no malipatanto manen. Naangot pay ketdin dagiti basura idiay. Ibagamto, ta linisan ni Manang Vero. Ne, addakayo met gayam, Tatang. Imbag man ta nakapasiarkayo ditoy balay. Wen, anakko. Awan ngamin kukuaek idiay balay. Isu a napanunotko ti immallatiw. Wen a, no ammoyo a saankami a makaumay idiay balayyo, dakayon ti umay ditoy balay, Tatang. Wen, ammok met a makumikomkayo iti negosioyo. Ay, wen. Ni Manang Biron, sadino ti ayanna? Diay kadi babaonenyo? Ket no nadanonko met nga agbuybuya iti TV itay bigat, mayat ti iladanna iti sofa idiay salas. Ania? Diak ammo a no sadinon ti napananna. Kellaat met a nagpukaw itay dinamagko no nalpasnan dagiti trabahona. Ania? Paliiwenyo a naimbag ti babaonenyo. Addan sa met isadsadotna, anakko. Ha? Siniripko itay iti silidna, ket nakitak a nakawarwara. Nagadu pay ti saan a nakupin a linaban. Badoyon sa met dagidiay. Adda pay nakitak a naka-offer a bado idiay likud. Naangoten. Madlaw a nabayagen daydiay a naka-offer. Ay, nawaw. Nangalakayo iti babaonen, ngem dinan sa met ar-aramiden ti trabahona. Uray kasta a busy kayo iti negosioyo, anakko, ikkanyo latta met iti uray bassit laeng nga oras ti balayyo. I-checkyo met ti aglawlaw. Saan a puro negosio ti as-asikasuenyo. Ne, apay, inan-anom ti longganisa, Manang Vero? Naburburo met, eh. Na, wen nga agpayso, Manang. Kasla saan metten a longganisa ti namay-am. Nagbalin metten a giniling. Ay, kua, sir. Madam, inukisak ngamin isu a kasta. Inikkatko ti ukisna. Ay, nawaw. Ania? Isu met ti kaskastami, sir, madam. Talaga nga ik-ikkatenmi ti ukisna. Narugit kano ngamin daydiay. Kasano a narugit? Ket no isu ti ayan ti imasna? Ha? Ala, bay-amon lakay. Manganta ketdin. Inton maminsan, Manang Biron, dimonton ik-ikkaten ti ukisna, wen? Nalinis daydiay, isu ti maysa nga ayan ti imas ti longganisa. Ay, wen, madam. Ay, sige, pasensiakayon, a. Ti ammok a ket saanyo a kayat ti ukisna, isu nga inikkatko. Saan a bale, ma'am. Saanen a maulit pay. Diakton ikkaten ti ukisna. Umaykayo manganen, madam! Sir, naidasarkon ti pamigatanyo. Wen, Manang, umayen. Ala, agtugawkayon, madam. Itimplaankayo kadi iti kapeyo? Ay, wen man, Manang, agyamanak. Adtoy ti platom, baket. Ay. Agyamanak, lakay. Adtoyen ti kape, madam. Agyamanak, Manang. Sobra met ti pait ken sam-itna. Ket no bassit laeng met ti inkabilko a kape ken asukar, madam. Ne, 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 ne. Apay nga adda met plastik ti inlutom a hotdog, Manang Vero? Apay, dimo inikkat ti plastik a balkotna? Ay, nawaw! Ay, kua, diakon inikkat, a. Ta amangan no ibagayo manen nga apay nga inukisak, sir, madam. Ay, unaykan, Manang Vero. Apay, dimo la ammon nga agduma ti longganisa ken hotdog? Diay longganisa, talaga a saan a maikkat ti ukisna. Ngem daytoy hotdog, rumbeng laeng nga ukisan. Ngamin, plastik ti ukisna. Ay, kua, pasensiakayon, sir. Oho, imposible met a no dimo ammo a maikkat ti plastik ti hotdog, Manang. Ay, pasensiakayon, sir. Ala, bay-amon, lakay. Manang Biron, agsaritata kalpasan ti pannangantayo. Ala, sumangokan ta aggigiddantayo a mangan. Kumusta ngay ti inrekomendak a babaonenyo, Mare? Ay, diak ammo ti ibagak, Mare. Ne, ania ti kayatmo a sawen, Mare Leni? Ay, diak ammo no narigat laeng a makagets gapu ta bumaketen, wenno talaga nga aginlalaing laeng. Ha? Agasem man, makadomingo nga inyuperna dagiti badomi. Isu a daydiay, immangoten. Nadadael sa pay ketdin a. Narukopen gapu iti nabayag a pannakayuperna iti sabon ken danum. Ania? Adda pay maysa nga inaramidna. Pinaglutok iti banana cue. Ammom kadi, inlutona amin diay dua sapad a saba, ket dakami met laeng nga tallo ti mangan. Ay, nawaw! Saan laeng a dayta, Mare. Inukisanna pay ti longganisa. Ania? Inukisanna ti longganisa, kunam, Mare. Wen, Mare. Di ket imbagak nga inton maminsan, dinan ukisan. Ngamin, isu ti ayan ti imas ti longganisa. O ket? Kabigatan, pinaglutok iti hotdog a pamigatanmi. Ay na, ma-high blood-ak, Mare. Ammom kadi a dinan inukisan ti hotdog nga impritona? Ay na, diak ammo no dina ammo wenno sadutna laeng a mangikkat. Ania? Kayatmo a sawen, inlutona ti hotdog nga adda plastikna? Wen, Mare. Imbag kunam a ta nalapdak ti ungetko. Ay, naglukon. Apay ngay a kasdiay ti inaramidna? Ay, diak man ammo, Mare. Imbes a mabawasan ti panpanunotek ta addan babaonenmi, saan met, ta nakarkaro met a maestresak. Baket? Kitam man ti kabarbaro a polo shirt ko. Kitam. Ay, nawaw. Apay ngay? Nagbalin metten a brown ti puraw a polo shirt mo, lakay. Kasano met ngamin ket pinaglalaok met ni Manang Beron dagiti linabaanna? Dina met pinagsisina ti puraw ken di kolor. Saan laeng a dayta, inyuperna pay iti nabayag. Isu a kastoyen ti nagbalinan ti badok. Sa pay nagngina daytoy, sayang. Ay na, unay la ketdin ni Manang Beron. Ay. Ma-high blood-ak san, baket. Ah? Kasano dayta ngay? Dina met saysayaaten ti trabahona. Nagbuntog pay nga aggunggunay. Huh? Sayang laeng ti maipasueldo kenkuana no kasta. Lakay. Pagsaysayaat sa laengen no papanawemon ni Manang Veron. Mangbirokta laengen iti sabali a babaonenta. Dina met ammo a tungpalen dagiti maibilin kenkuana. Narigat met a basta ungtan gapu ta adayo a bakbaket. Ibagadanto pay ketdin a bastos datao no aramiden ti kasta. Ay na, Mare. Mabainak a mangpapanaw ken ni Manang Veron idiay balay. Sika la koman ti makaammo a makisarita kenkuana. Ne, apay ngay a papanawenyon, Mare? Kasano ket puro palpak met ti trabahona. Agung-ungeten ti asawak, Mare. Siak ti ap-apaenna gapu kadagiti palpak a trabaho ni Manang Veron. Ay, nawaw. Ta ngay sika ti nangirekomenda kenkuana. Pangaasim man, ta sika met laeng ti makisarita kenkuana. Ibagam ta mabalinnan ti pumanaw idiay balay. Mala, dika agdanag ta kasaritak ni Manang Veron, Mare. Agyamanak a, Mare. Apay, ania ngamin aya ti inar-aramidmo, Manang Veron? Apay ngay a dimo sinaysayaat ti trabahom kada Marilene? Nasayaat met ti panagtrabahok ti panagkunak, Prisay. Isuna laeng ta talaga siguro a dinak kayat diay asawa ni Madam Lenay. Ha? Wen, nadlawko a kanayon a napudot ti ulona kaniak, keg. Manang Veron, saan a pumudot ti ulona kenka no ammom ti ar-aramidem. Ha? Am-ammok ni Pare Paul ken ni Marilene. Saanda nga agunget no awan makagapu. Ay, kua. Kasano itan? Kapilitan a pumanawkan ditoy. Ngamin, saandakan a kayat. Agsukatda kanon iti babaonen. Ania? Nay, apay ngay? Sa pay awanen ammok a papanak, Prisay. Basolmo met laeng a, Manang. No sinaysayaatmo koma ti nagtrabaho kadakuada, di saandaka koma met a papanawen ditoy. Ha? Puro met ngamin palpak ti trabahom. No adda koma saanmo nga ammo, damagem pay nga umuna no kasano ti pamay-am. Saan ket a kasla kasigsiguro. Kasla tay ammom amin, ngem saanmo met gayam nga ammo. Ay, kua, pasensiakan a, Prisay. Mabainak met ngamin nga agdamag no kua. Ngem ikarik, saanen a maulit, promise. Awanen a, Manang, nalpasen ti saritaanmi ken ni Marilene. Kinapudnona, intednan ti sueldom iti las-ud ti makabulan a panagtrabahom kadakuada. Ania? Ay, ket kasanoak pay itan ngay, Prisi balasangko? Awan a talaga ti ammok a papanak. Pangngaasim kadi a ta kasaritam ni Madam Lenay. Ibagam kenkuana nga agbalbaliwakon, please. Ay na, pasensiakan, Manang Veron, ngem talaga nga awanen maaramidak. Anusam laengen ti agbirok iti sabali a mastrekam. Ket no addanto man mangawat manen kenka, Sapay koma ta dimonton ar-aramiden ti kas iti inaramidmo ditoy balay da Marilene. Aggaget ken agdamagkanto pay sakbay ti panagtrabahom. Ayna wow! No adda ti dimo ammo, agdamagka. Dika aginlalaing tapno dika maawanan iti trabaho. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan ditoy dramatayo. Ayna wow! Iniyurnos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay.